Bula e Tauliana. Kia ora, Arayadra, e? Se dou bula mai Okaladi. Bula Wati Kabukabu. Bula vinaka, bula Jiwa Koto. Isa. Bula Naitivau Tokoniono. Bula vinaka Seniasi. Oi, Johnson Kandi. Bula vinaka naita, dou bula mai Australia. Isa. Nuitaki dou bulabula vinaka tiko. Bula Suaz Roland, Samuela. Bula vinaka, dou qo vakayadra tiko mai. Kila mai Igiladi, e? Se mai Europe, dou bula vinaka. Bula e Sicavu. Isa. Naka, naka na sema tiko mai. Dou bula mai Colo-i-Suva. Isa. Christ Chicken. Noqu yasayasa makawa qori, e? Bula vinaka, bula naita Wati Kabukabu. Bula Nadi, Margaret Snow. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai nikua. Merlin Arnayadra. Vinaka, vinaka. Io. De tou roko mai delana qo. Lolo. Isa, bula Lote Toroca. Naka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Bula Josefa Drodrolagi. Aloha mai Hawaii. Kia ora mai Wellington. Kalara, isa. Bula vinaka, dou bula vinaka mai Nakelo, Tailevu. Isa, dou bula na noqu naita na yasana Tailevu, ni bula vinaka. Lo Tamanitokula, bula vinaka. Naka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, da veitalanoa, e? Io. Siga ga ni veitalanoa, da veiwasei. Bula Peggy. Francisco na waqa sema. Drau bula. Io. Johnson, bula vinaka, kemudrau. Io. Naka, bula Alisi Galo. Vinaka, vinaka. Isa, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na veiwekani, na yasana o Naitasiri, na tikina o Vuna, na koro tale ga o Colo-i-Suva, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Koro vakaturaga mai Sawani, ni bula vinaka. Bula vinaka mai Santa Rosa, mai Amerika, isa. Dou bula vinaka mai Nadi, mai Vatutu. Isa, Mucu Colovina, Colovina noqu tauvu kece na yasayasa vaka-Ra. Kei kemudou kece na wekaqu ena yasana o Lau, kei na yasana o Cakaudrove, vaka tale ga kina na veivanua ena vanua o Macuata kei na yasana o Bua, eda na gade tiko kina nikua ena noda veitalanoa, e? Vuqa sara na vakadidike keirau cakava tiko ena noda veitalanoa tiko ga na veiwasei, e? Me baleta na noda itukutuku makawa. Levu na ka da veitalanoataka tiko qo sa yaco oti. Ia me vaka keirau sa dau vakamacalataka tiko yani, eso na gauna e sega ni wasei beka na noda ka ni vuli e koronivuli, e? Sa da qai mai vuli ena vuli torocake, sa da qai mai wilika e levu na ivola, na ivola e veivosakitaki na kena gadrevi me suka lesu tale na qele, qo na 1800 qo. 1880, e, na gauna a caka kina na Lands Commission, e. Koya so na ka keirau na wasea tiko vei keda nikua, meda veivakayaloqaqataki tiko ga, qo e sega ni vatavata meda veiba kina, se keirau na tukuna tiko ga ni keirau sega ni kila na veika kece. E levu na ka keirau kila, e levu tale ga na ka keirau sega ni kila. Koya gona kina keirau vakavinavinaka kina vei kemuni na veiwasei tiko mai, me wasei yani na vatavata qo, qai wasei tale ga mai na nomuni vatavata. Meda veisataritaka vata na noda itukutuku, meda qai wasea yani vei ira na luveda. Au vinakata ga meu wasea na ulutaga qo baleta ni qo na usutu ni kena tekivu sara ga na vatavata qo. E na vukudra na luveda. Tiko vei au na vakanananu, kevaka eda sega ni wasea na itukutuku kece qo vei ira na luveda, kena ibalebale era na lecaika ena gauna mai muri. Koya na vuna e caka tiko kina na veiwasei qo. Sega ni keirau kila kece na veika kece, keirau vinakata me keirau wasea yani. Ia keirau dolava tu na matanikatuba, kevaka e so vei kemuni o ni via veitaratara mai, ni volavola mai. Keirau sa ciqoma e levu na itukutuku, na itaba, na ivola, keirau vakavinavinaka kina ni mai kuria na veika keirau cakava tiko ena vuku ni neirau vakadidike. Bula vinaka Lavo. Io, bula vinaka, Doctor T. Vei keda vei kemuni na noqu ivatavata qo. O, io. Na vatavata ni talanoa vei Doctor T. Vinaka, Doctor T, vinaka ni o sureti au tiko mo nomu vulagi ena veigauna kece. Na gauna ga sa tukuna kina Lavo, sa rau tiko. Au sa cegu sara ga kea. Io. Vinaka vakalevu. O koya e vulagi tiko, vulagi tiko, na tukuna tiko ga vua kemuni ni vulagi tiko. Io, vulagi tiko, Pota, au tube kato voli ga. Io, ko i tube kato sa bau kila toka so na ka, e. Sa yaga na vuli, Doctor T. Vinaka vakalevu nomu solia nomu gauna ena yakavi nikua. Io, au vakasamataka tiko e vica na malanivosa au cavuta na yakavi nikua na noda kila ka, e. Na yacana beka vavalagi vei ira na wekada vakarorogo tiko mai, gaps in our knowledge, e. Me vaka na ikeli ni vanua e vaka sa mai, e toso mai noda vuli, vaka e dua na vanua butobuto i loma oqo. E vaka eda mai sega tiko ni kila na isema. E semati keda vata kei na veika e a yaco taumada. Ena ni sa bera mai o ira na valagi kei na gauna vakoloni. So na, o koya na veitalanoa oqo, o koya sa mai semata tiko gona na wavu ya, era da kaya beka na wavu se na ikeli ya me rawa ni botani kina na noda kila ka. Me rawa ni taucoko. Keirau veitalanoataka tiko na yakavi oqo kei Doctor T. Au kaya tiko vei Tau, eda na beitaki ira beka o ira era cakava noda curriculum, e? Se na vosa beka vakaviti na curriculum, na suiti na noda mai vuli. Era lako mai o ira na daukaulotu na missionary, na London Missionary Society. E mai tauyavutaki i Vio, a vei Cargill vata kei Cross, na noda matanivola vakaviti. Me era via vuka kina vakalevu na noda italatala, Doctor T. Au dra kaya, au dra kaya noqu doka. Au marautaka na ituvatuva ni Kalou ena nodra lako mai na vuku i Viti. Vei keda na luve i Viti, eda sa mai vuli vinaka. Ia na gauna sa mai tuvai kina na suitu ni noda vuli, se na noda curriculum e koronivuli, e sega ni mai vakaleweni vakavinaka kina na itukutuku oqo. Ka ga ni ra tu na noda turaga. Vaka na ka da sa mai kila, so na ka e mai vakaili, so na ka e mai yabani na ruku ni ibe. So e cavuta tiko mai, io. So era kaya tiko mai so na itukutuku dina dodonu me da kila, da sa mai sega ni kila. E levu tiko na vuna, dua ya. Dua tale o ira na tukada kei ira na noda itubutubu. E lailai na nodra soli gauna me ra talanoa vei keda, e? Koya keirau veivakauqeti tiko kina kei Doctor T ni ra sa bula tiko so na tukada. So na tamada na gauna oqo, ra ni da vakatarogi ira so na itukutuku makawa. Keitou veitalanoataka, rau veitalanoa tiko Doctor T kei dua na turaga ni Naioti, e tiko sara oqo i Amerika. Na veitalanoa oqo, dua na ka na marau tiko mai o koya na macawa oqo vata kei iratou na luvena. Ena kena mai vakaleweni tiko na tadrua ni keli qo, me rawa ni maucokona kina na noda kila ka, e? To bridge the gap. Koya eda mai lutu tiko kina na noda kila ka na iTaukei. Ko vakavinavinakataka tiko vei Doctor T na nona solia tiko na nona gauna. Au sa bau mai veivuke toka vakalailai. Me rawa ni semati kina na noda kila ka qo, me rawa ni taucoko. Me rawa ni taucoko. Vaka au kaya tiko vei Doctor T, 30 to 40 years ago, na curriculum se na wakatu ni vuli ena vanua vakataki Niusiladi, Australia. E sa ra kauta mai na veika oqo me kakua ni ubi tu. E kila, da kila vinaka na iVolatabu, vei keda da wilika na iVolatabu ni da sa kila na ka dina, Joni wase 8, tikina e 32, na ka dina ena qai sereki keda. Se na vosa ni Kalou, se na noda mai kila na keda itukutuku makawa, e veisereki vakalevu eso na wekada. So ra tagi tiko mai, so ra rarawa ni ra sega ni kila e levu na itukutuku vaka oqo. Ko kaya kina vei Doctor T, na yaga ni noda mai kelia se na noda mai veivakararamataki na ivatavata oqo, sega ni vatavata ni politiki. Vaka kaya tiko Doctor T, e? Sega ni politiki, sega ni vatavata ni veivakacacani. So e kaya tiko mai, e qarauna nomu lako mo Bainimarama, ena mai sogoti iko, sega, Bainimarama ko e sega ni turaga butobuto. So ira na veiliutaka na matanitu e sega ni vaya na nodra rai. De dua na ivatavata oqo eda veivuke ni veivakararamataki me rawa ni matata tiko vei keda na veika sa mai yaco tiko nikua vata kei na itukutuku ko eda sega ni kila ko e sa yaco oti. Me rawa ni vaka meda tukuna na ivatavata oqo sa mai veivuke ena tukutuku raraba meda kila vakatautauvata. Meda vakararamataki. Ko kaya tiko na veitavi levu era mai vakayacora, era mai qarava na vuli na, o ira na kaulotu mai na missionary, e? Sa mai veivuke na matanitu me vakaduri e levu na koronivuli. ni matanitu. E vaka tale ga na veimatalotu, na lotu Katolika, na lotu Wesele, na lotu Kavitu. Vata kei ira na wekada na veimatalotu era qai cabe vakamalo mai muri. Era sa mai veivuke ena veivakararamataki. Koya au vakavinavinaka kina vakalevu, Doctor T, keirau vakabula raraba vei ena yasana e 14, wili kina o Rotuma, wili kina o Rabi vata kei Kioa. Ena yakavi nikua dua na ka na levu ni wekada era sa veitaratara tiko mai vakalevu, Doctor T, na nodra marautaka na ivatavata oqo ni veivakararama as an alternative platform, e? Kena me bale levu tu na vanua ni vanua o vinakata mo vakararamataki kina, dua vei ira oqo. Io, kevaka o lako ena buturara ni politiki, rawa ni toso tale vua na dua na ivatavata. Se o vinakata mo vakararamataki ena vosa ni Kalou ena nodra ivunau so na italatala, levu era toso tiko. E vaka sara tiko ga ya. Dua vei ira oqo, vatavata lailai, sega sara ni ka levu. Vakayadra vei kemudou na wekadatou na Takona Lavo mai Ra, Ara na Yadra. Vei iratou na wekadatou mataqali mai Tailevu, mai Lomaiviti, o ratou na koya cegu mai Naitasiri. Vakanakonako vakalevu vei iratou na wekaqu mai Serua, mataqali kemudou mai Rewa. Cawiri sara tiko ya e Nadroga, o ratou na koya lequ mai Nadroga. Kei na vosa, dou bula Lavo. Kemudou na Takona Vosa, cawiri sara tiko vei ira kece na wekada mai Ba, Yasawa. Ena veivanua kece ni vakatikotiko kina veiyasai Viti. Meda lako sara ena, vei iratou na wekadatou mai Kadavu. Io. Bula vinaka, na tau. Vaka tiko vei ira na wekada mai Lau, mai Vanua Levu, vata kei na veiyanuyanu. Vata kei ira kece na vulagi era sa mai tiko vata kei keda. Veimaliwai keda na matanitu Viti, matanitu vinaka, lomani keda vakatautauvata. Da marau kina na yakavi nikua, Doctor T. Na iulutaga, na veitalanoa na yakavi nikua. Mago, Naitauba, o Kanacea vata kei Udu Point. Keirau sa veitalanoataka tiko kei Doctor T. Na ka sara ga e biu yani, na ka ya o ni na vakararamataki kina nikua. Na neirau igu taucoko me keirau kelia mai. Veika kedaru kunea, e? Io, keirau kunea. E vaka tale ga kina vei keda, levu vei keda ra ka na ra soli tukutuku tiko mai. Io, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka sara ga kina vakalevu vei kemuni na veiwasei tiko mai, e? Baleta ni e tomana tiko na noda veiwasei. Qo na veiwasei ni veilomani, qo na veiwasei ni veivakarokorokotaki. Kevaka e tiko eso na ka o ni vinakata mo ni wasea ena taqa ni veva, ia ni biuta ga mai ena vosa matau, ena vosa ni veivakarokorokotaki. E vica na vosa e biu mai ena vica na, e so ra biuta mai ena vica na siga sa oti, keirau kauta laivi baleta ni e vakavuna na veisei, e biu tale ga mai na vosa ni veibeci, e, ko gona kina au kerekere vei kemuni na wekada, qo na ivatavata ni noda veivakarokorokotaki. Se tiko ga na yalo ni noda veilomani, kevaka e tiko vei keda na yalo ni cudru, qo beka sega ni nomuni vatavata. Au sa na tukuna ga ni vakadodonu, e? Kevaka e qo na vanua ni mamarau, qo na vanua ni veiwasei, qo na vanua ni vuli. Kevaka e tiko na ka eso ni kila, ni wasea mai. Kevaka e tiko na ka keirau sega ni kila, keirau na tukuna tale ga yani. E, baleta qo e sega ni vatavata, vakawaka tiko vei Lavo na se bera tekivu qo, qo e sega ni vanua ni veisivisivi vuku. Se na vanua meda tukuna, e, au kila na ka qo, kemuni sega ni kila. Sega, sega ni vaya, e? Qo na vanua sara ga, qo na ka wale sara ga keirau kunea rawa ena vuku ni neirau wili vola vata kei na neirau vakadidike. Taura toka e vica na siga na neirau vakekeli, keirau wilika e vica na ivola, keirau wilika qo, lai vakadewataki sara qo, tamani cakacaka levu. Sa qai keirau biuta yani na dua na kena iumauma vinaka, mo ni vakalomavinakataki kina, e? Io, vinaka. Koya ga na vica na ka au vinakata mo wasea, e? Kevaka e tiko so na ka ni wasea mai, ni wasea ga mai na dela ni vosa ni loloma kei na veivakarokorokotaki. Kevaka e mani cala beka so na ka keirau biuta, e gadrevi ga ni biuta ga mai na kena itautau e rakorako. Ia, vinaka Doctor T, na ka sara ga keitou vakaveiluve, o rau na gone vata kei keirau, keitou yadrava sara ga vakayalomatua na page qo. Ni dua ga e sa tekivu veisau na ka e tukuna, se sa veivakacacani, se sa tukuna mai na politiki, keitou sa block taki koya sara ga. Vei kemuni o ni sa block taki yani, keirau kere veivosoti vei kemuni. Kevaka ni sa raica nomuni comment, o, au sa sega ni rawa ni curu rawa, au sa sega ni rawa ni tukuna dua na ka, ya sara ga na inaki. Baleta e levu na vatavata tu qo, it's open to the public, but era vosa sara ga na vosavosa ni veibeci. Na veivosacataki, sa lai tini na nodra veicoqacoqa se ra veivala. Io, ke o koya na ka ya keitou qarauna sara ga vakayalomatua na veitalanoa na vatavata qo. Keitou yadrava vakayalomatua ni dua e biuta mai dua na ka me tukuna, o yau levu na ka au kila, kemudrau sega ni kila. Kemudrau drau lasu, kemudrau drau cala. A qai lesu tale mai na wekada me raica na ka e biuta, sa yali. Keitou sa uruca sara ga na kuila, keitou viritaka vakadua na kava ni ravisi. Na mataqali veitalanoa ya. Ni vosota ke tau bibi na neitou, na neirau ivosavosa. E vasaga baleta e lewe vica sara era na mai vakacacana e levu na ka vinaka. Baleta ra ka na levu na wekada tiko ke ni vakarogo tiko mai qo. O ni a via rogo italanoa. Koya sara ga qo. Qo na noda burenisa. Ni mai rogo italanoa, ni veivakararamataki keirau na sega ni tukuna kece yani ke na sau ni taro. Na sau ni taro qo, qo na veivakararamataki, iko qo tomana nomu vakadidike. Vaka so na wekada tou mai Ra, so na wekada tou ena veiyasai Viti qo, mai Navosa. Era sa, ena vuku ni veivakararamataki qo, sa ra lai cakava na nodra ivatavata. Me ra veitalanoataka na cava me ra na cakava ena vuku ni tukutuku era sa qai kila qo me baleti ira na nodra kawatamata, na vanua era veibiuyaki kina e Viti. Ena vuku ni nodra vakatulewa eso na noda turaga, ra cakacaka vata kei na gauna vakoloni, eda kaya beka na gauna beka ni butobuto. E sa qai yaco kina na leqa me ra veikauyaki, sa ra vakayagataka na ivatavata qo me ra veisemati. E sa qai rawa ni rau itavi kei Doctor T me keirau veitaratara vaka, tukuna vei ira, wilika mada na ivola qo. Se vaqara mada na itukutuku ni turaga qo Basil Thomson. Se vaqara mada na ivola e vola o Robert Nicoll. Vakawilika kina. So, ya sara ga na vanua keirau cava kina kei Doctor T. Keirau veivakauqeti, veivakararamataki, me rawa ni da vaqara na noda itukutuku. Levu tale ga na wekada na loma ra veitaratara tiko mai ena vuku ni ulutaga qo na baleta na landlessness, e? E so ra rikotaka ni baleta sa yaco oti na kena veitarogitaki na kedra qele na 1800. Sa vakadinadinataki ni nodra qele dina, freehold. So vaka au rerevaka na ulutaga qo, de lakolako so na wekada era na cudru, au sa qai keirau vakayalo deitaka na wekada, au vaqo vaka kua ni cudru na veika qo, this is all history. Itukutuku sa yaco oti. Kevaka e so ra via vaqaqa tiko na kedra qele, e tiko na gaunisala vakalawa me ra muria. Tiko tale ga na tabana vakamatanitu era na lai lako kina me ra lai veitaratara me vakamuria na gaunisala e malumu. Kua ni da rere, qo na sega ni vanua ni veivakarerei se me da veivakayalolailaitaki. Ka ga keirau kaya tiko kei Doctor T, qo na vanua ni veivakararamataki kei na veivakauqeti kei na veitalanoa sara ga vakadodonu. Me tomana tiko ga, au via kere veivosoti na macawa sa oti. Dua na wekada e kaya tiko mai na turaga na ka levu tale ga e a sainitaka na deed of cession ena 1874. Au vinakata ga meu vakadodonutaka na veitalanoa e ka dina taucoko. Ia na 13 na turaga eratou a saini na vula o Okotova ka 1874, sega ni tiko kina na yacadra na turaga na ka levu. Ia keirau sa qai vakadikeva kei Doctor T na matai ni deed of cession e a sainitaki ena ika14 ni Diseba, ia, na matai ni kena soli o Viti. Na 14 ni Diseba, 1859. Ia, ena nodra sainia na nodra veituraga bale, e tiko kece kina na yacadra e levu na noda turaga. O koya sega ni qai laurai na otioti ni kena soli o Viti ena ika10 ni Okotova, 1874. Au kere veivosoti kina vei so na wekada, so qai vakoti tiko mai so na tukutuku me semati kina, veivakararamataki. Au marautaka au na via tukuna ga kina yacadra na turaga ko ra a saini ena matai ni kena soli o Viti ena 14 ni Diseba, 1859. Rabici mai Rewa. O Kini Joji Nanovo na ka levu mai Nadroga. Nawaqalevu Rakiraki. Tuilevuka Ovalau. O Koroi Cokanauto mai Ba. O Koroi Tubuna Tavua. Naibuka Koroi Kasa Nakelo Tailevu. Sikeli Tabakaucoro Viwa. Tukana Tuinoco. Oqo na ika14 na siga. Na ika15 na siga sa qai ratou vakaiotaka na turaga me kevaka sa vakaiotaka na Ranadi o Victoria me sa ciqomi Viti, eratou sa vinakati ira na veituraga bale oqo me sa lesi o Pritchard. Na, era dau kaya na kena vosa na councillor, ena yasana, kena vosa vakaviti na kaunisela, e. Me sa Prime Minister na gauna ya ke vakaiotaki. Era sa qai wili tale ga na kena sainitaki ya na turaga Vunivalu mai Bau, Ratu Cakobau, o Roko Tui Veikau mai Verata, o Tudravu mai Dravo, o Koroi Rai Valita mai Bureta, o Matauloku mai Nadroga, Ragata mai Nakelo, Lailoma mai Verata, Samisoni turaga ni Viwa, o Roko Tui Kiuva, turaga na Tui Kiuva, o Ratu Isikeli mai Viwa, koya na turaga ya, o Tabakaucoro. Ia, Tabakaucoro, o Komai mai Namata, o Koroi Kanamalo mai Cautata, o Tukana mai Noco, Dabea mai Kuku, O Koroi Kaiyanuyanu mai Lasakau mai Bau. Turaga na Tui Bua, Bete mai Macuata, Tui Cakau mai Cakaudrove, Ritova mai Macuata, vata kei Waqalevu na Tui Navitilevu. E tukuna tale ga me dua na wekada, a turaga Navitilevu tale ga ya volitaki Malake vei ira na turaga ni valagi. E sema tiko ga na itukutuku a tukuni na macawa sa oti. Io, ni gauna sa mai sainitaki na deed of cession ena 18 74, so ratou sa tiko ga kina 14 na yaca ni turaga. Ko na yacadratou ya ko a wilika tiko ena macawa sa oti. Io, ira na turaga kece qo era a saini taumada me ra wili vata kina na nodra duavata, e? Io, vinaka vakalevu Doctor T, vinaka vakalevu kemuni na wekada. Keirau vakabula tiko yani vei kemuni taucoko na veidela ni yavu o ni vakarorogo saka tiko mai na yakavi nikua. Nuitaki ni o ni na marautaka na itakitaki ni veitalanoa ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka Lavo. Io, tomana tiko ga na noda veitalanoa, e, au vinakata ga meu wasea tale ga na veika e yaco mai Viti, e sega ni yaco dua ga i Viti, e. E yaco tale ga na veiyasai vuravura, ena nodra sa yaco mai na veimatanitu vakoloni. E yaco tale ga i Hawaii. Mataka nikua au a vakarorogo tiko ena dua na itakitaki mai vua dua na turaga dau vola na veika makawa e Hawaii. Dua na ka na kena vaciriloloma na ka e cavuta tiko o koya, e, na vuku ni ka sa wasea oti o Lavo, e, na veitukutuku eso e biu mai na tabacakacaka ni vuli, eratou na biuta tiko ga mai na matanitu, e, na ka eratou vinakata me ra vakatavulici e koronivuli. E tiko tale eso o koya era volai sara tu ga na vosa vaka-Hawaii. Era biu tu ena nodratou archives. Era katoni na domodra o ira na turaga marama ni Hawaii sa ra vakacegu yani. Ena via vaka tale toka ga ya vei keda mai Viti, e. Ena levu na noda itukutuku makawa ena volai tu ena noda vosa ga, ka na maroroi tu ena noda archives mai Viti. Koya gona kina au veivakauqeti kina, e, vei kemuni na dou taleitaka na vakadidike ni veika makawa. Qo sara ga e dua na vanua mo ni gole kina, na National Archives. Tiko sara ga i Suva na kena valenivolavola levu. Tiko tale ga na Pacific Collections ena University ni Ceva. Tiko tale ga na library na Fiji Museum. Levu na veivanua, tiko tale ga na digital archives ko sa vakamacalataka tiko ena macawa sa oti. Ko na Mitchell Library mai Serene, na Hamilton Library tiko qo i Honolulu, kei na Turnbull Library e tiko mai Wellington. Ena tolu na library lelevu qo, sa rawa sara ga ni o raica ga na mona livaliva na veitukutuku ni vanua ni cavutu mai kina, e tu kina na kena italanoa. E na kena itukutuku. Koya gona kina au vinakata meu wasea kina ni qo na vakarabailevutaka na noda kila ka. Ni veika ga keirau wasea yani, keirau rawa ni wasea tiko ga qo ena loma ga ni dua veimama ga na aua, e. Dua na ka na levu ni tukutuku keirau gadreva me keirau wasea, ia lekaleka ga na gauna. Kena vo keirau na qai biuta tiko ena noqu ivatavata, keirau na qai biuta yani so na yaca ni vola. Koya gona kina veivakavinavinaka vei Doctor Robert Nicoll, na professor e tiko qo ena University ni Ceva, ena nona vola na nona ivola, e, na Disturbed History. History of Fiji, yeah. Dua na ka na totoka ni nona volavola na turaga qo, sa lewe levu sara na wekada ena veiyasai vuravura era sa tekivu mera vakayagataka mera wilika na nona ivola. Era volia sara ga na Amazon.com, nodra ivola. Keirau sara ga ni o ni volia e dua na nomuni lavelave, Robert Nicoll, Disturbed History. E sara ga dua na ivola e talei ni da wilika ni vola sara ga koya vakamatata, qai biuta kina o koya i loma na mape, na itaba makawa, na tikina makawa. Na tikina makawa. Me rawa ni da qai wiliwili tiko vaqo, sa o raica sara tiko ga na vanua cava e talanoataka tiko na turaga qo. E, Robert Nicoll. Ke vakarorogo tiko mai o koya se o ni itokani ni Robert Nicoll, ni qai vakabula sara yani vua, vakavinavinaka vua ena nona veivuke ena kena vola tukutukutaki na noda italanoa. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fiji Museum. E tiko na nodratou virtual exhibition, virtual museum. Vakavinavinaka kina vei Cipriano Nemani, turaga ni Bua, ka director tiko ni Fiji Museum ena gauna oqo, e? Io, koya gona kina au veivakauqeti kina vei iratou na tabacakacaka iTaukei, vei iratou na Department of Culture and Heritage, Department of Education, National Trust, Fiji Arts Council, e? O ratou kece qo na liga ni cakacaka ni matanitu, era tu sara tu ga vakarau mera vola tukutukutaka na noda italanoa makawa, ka mera wasea ki vei keda na lewe i Viti. Viti. Ia, au sa mani nanuma kina me dua na noqu ivatavata na talanoa vei Doctor T qo, me da rawa ni da veiwaseitaka e so na ka ena volai tu beka na vosa vakaperitania, so na gauna e volai tu na vosa vakaperitania, dredre sara ga me da kila. So na gauna da lai vaqara tale na dictionary me rawa ni da kila na mada ni ibalebale ni vosa qo. Koya gona kina keirau sa mai nanuma me biu yani kina e dua na ivatavata qo, me da veivosaki sara ga ena noda vosa vakaviti, me matata kina vei keda, e? Io, au nuitaka ni o ni taleitaka tiko. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na nomuni solia tiko na nomuni gauna me da mai dabe vata ena yakavi ni Siga Tabu, me da veiwaseitaka e so na itukutuku vaka oqo. Kevaka mani so na ka e cavuta yani sa balia, so beka na ka e cala beka vei kemuni, keirau kere veivosoti tiko yani. Doctor T, dua na vakabula e lako tiko qo vua na dua na turaga levu qo, o Ilimi Ului Kadavu. Mura bula. Mutu bula, Vunisale. Bula vinaka. Kakua, drau bula na veiwatini, totoka dina na nomudrau ivakadede kei qo. Turaga qo e vasu sara ga vei iratou na turaga levu na iliuliu ni koro mai Colo-i-Suva. Colo-i-Suva. Colo-i-Suva, ia. Turaga ni Tabuya. Turaga ni Tabuya. Vakabula sara tiko yani vei kemuru ka noqu weka, ia. Nuitaki ni mura bulabula vinaka tu mai Tamesiteri. Tamesiteri mai Wellington, io. Hamilton. Hamilton, io. Vinaka vakalevu. Io. Io, o tamai ni, o cei o, vakabula tale ga vei Silo. O, ena bula naita Silo. Bula vinaka na, bula vinaka mai Wanganui. Doctor T, au via semata wale ga vakalailai ni se bera ni tekivu na veitalanoa qo na nomu tukuna ya na. Konnichiwa. Io, isa. Io, mutu bula, Mastale. Na vuravura ni kai valagi na nodra vosa vata kei na nodra vuravura na kai Viti. Dua na ka dredre rau mai sotava na turaga kovana na gauna sa ratou mai tekivuna kina na kena sasagai me vakalawataki se me yavutaki na legislation ni noda qele vakaitaukei na Native Land Tenure, e? Ordinance 21 na 1880. Au via kauta wale ga mai vakalailai wale ga na me veivakararamataki na ulutaga ya. Dua na ka dredre ratou mai sotava na kovana, ratou lewe tolu ratou a liu mai. Na kena sagai me vakasokumuni mai na itukutuku, qai, and there was a lot of lost in translation, e? Nodratou saga na kovana me ratou kila na ibalebale ni na noda vosa na iTaukei, e? Qai levu tale ga vei ira na kovana qo era sega ni mai dede na nodra tiko, era mai yabaki 6. So sara kena balavu yabaki 9. Era sega ni kila vinaka na vosa vakaViti. Sa ra qai vakayagataki e levu na turaga ni valagi, vakabibi iratou na italatala levu qo. Dua qo Lorimer Faison. O David Wilkinson mai yabaki 45 tu i Viti. Nodra mai bula vata tu kei keda na iTaukei, dua na ka nodra mai kauwaitaki keda na iTaukei. Mai vulica tale ga na vosa vakaViti. Era mai vulica na vosa vakaViti, ra kila na vosa vakaToga. Mai vakavakadewa tale o koya, mai vakavakadewa. Mai, ko sara ga qo na inaki bibi ni vakavakadewa. Vaka na leqa ya yaco mai Niusiladi vei iratou na wekada na Maori. Kena sainitaki na Treaty of Waitangi na 1840. E dua na leqa levu ya na vakavakadewa ni treaty ya. E ratou mai vakadewataka na italatala missionary. E qai duatani na ivakavakadewa vaka-Maori, vakaitaukei. E duatani na kena ivakavakadewa vakavavalagi. Koya qai, oti ya sa qai katuvu kina na New Zealand Wars, e? Baleta ni duidui na vuravura, e? Duidui na vuravura, duidui na rai, dua keda na itaukei ni qele. Ena duatani ga na noda rai, eda na taqomaka na noda qele me nodra o ira na luveda kei ira na makubuda, o ira na luveda mai muri, e? Ia o ira na vavalagi, duatani na nodra rai, e? Qai vakabibi ni sa mai vakadewataki ni qele me vakalawataki. Legislature koya ko tokona kina ka o tukuna Doctor T. Na ivatavata qo me musumusuraki sara ga mai na vosa vakavavalagi vereverea. Me da mai veitalanoataka sara ga me matata vei keda na cava ya yaco ena gauna ya. Vinaka Doctor T, mo ni sa tekivu sara ga. Vinaka, io. Io, na via semata tiko ga na noda veitalanoa kei na veitalanoa sa caka oti mai, e? Vakauasivi na kena lesu tale tiko na veitalanoa e Levuka, e? Me vaka ni da kila ni o Levuka e matai ni noda koro turaga. Tekivu sara ga kina me ra gole mai na vavalagi. Me sa mai tekivutaki me vaka me sa mai vanua ni vakaduri bisinisi, sa mai vakayagataki tale ga me vanua me tauyavutaki kina na matanitu. Ena gauna se bera ni soli kina o Viti i Peritania ena 1874. Da qai raica gona kina na nodra veiliutaki na vavalagi ena gauna ya. E sema sara tiko ga mai na veika e yaco vei keda na veiwekani nikua, e, sa da rogoca oti mai na italanoa ena dredre ni ka ra sotava na wekada mai Lovoni, mai Ovalau, e, ena nodra sa veiseyaki na veiyasai Viti, sa mai tu kina qo e vuqa na veikoro vakataka na koro Lovoni mai Ovalau, era Se gona kina e dua na kena iwase era kau kina vakaukauwa, sa lai yaca tu ni nodra koro oqo o Lovoni. Me yacova na gauna nikua. Da qai raici kina na veivanua era dui gole kina era kauta tiko na nodra isema. So ra gole i Nadi, so ra gole i Yasawa, so ra gole tale ga ni vaya i Vanua Levu, e. Ia, na ka ga au vinakata meu wasea i ke na gauna sa tekivu me cabe mai kina turaga oqo o Ma'afu. O Ma'afu na nona yaco mai Viti. E donuya tiko na 1848. Kevaka da raica tiko na tiki ni gauna ya, e se oti beka ga e vica na yabaki. Tini ka vica na yabaki na nona cabe mai kina na lotu, e. Da kila ni lako mai kina rau na turaga talatala o William Cross vata kei David Cargill, rau a laki yabaki lima tu mai Toga. Na veiwekani na isema ya sa tiko rawa mai Toga, sa qai ra qai gole mai Viti. Na turaga na Tui Toga sa tiko tale ga na nona gagadre me qali o Viti ki Toga. Ia, da qai raica gona kina na veiyatu yanuyanu au cavuta tiko mo na wasea vei kemuni nikua, o Mago, o Naitauba vata kei Kanacea. E sema kece sara tiko ga na nodratou volitaki na yanuyanu oqo ena vuku ni veisei e a kauta mai na turaga oqo o Ma'afu. Kei na nona gole tale ga mai ena nona mai vakaluluqataka eso na veiwekani, so na veiwekani e sa tu makawa tu. Na veiwekani kedratou maliwa na turaga na Vunivalu mai Bau, na turaga na Tui Nayau kei na turaga na Tui Cakau. O ratou na tolu na turaga oqo e kaukauwa na nodratou veiwekani ni tiko na nodratou isema vakadra, vakauasivi na nodratou vakayagataka na vasu. Na veiwekani ni vasu e kaukauwa sara vei iratou na tolu na turaga oqo. Ia, na ka e sega ni liaca na turaga oqo o Ma'afu na nona cabe mai vanua i Viti, e sa qai mai vakadredretaka o koya eso na veiwekani e sa kaukauwa makawa tu. Sa qai mai vakavuna eso na kena iwase me ra veicati. Sa qai mai vakavuna eso na veivanua me ra guta eso na taba ni lotu, taura mada na lotu Wesele, na nodratou cabe mai na turaga o Joseph Waterhouse, o ratou kece na turaga italatala, Thomas Baker, o ratou kece na gole mai ya, vata kei ira na Varanise. Da qai raica qo na duidui tamata era cabe tiko mai Viti ena duidui vanua, e. Ko ratou na gole mai Igiladi, e ratou kauta mai na lotu na London Missionary Society, na lotu vaka Jone Wesele, e. Sa qai ratou cabe mai muri na Varanise, ratou kauta tiko mai na tabana ni lotu Katolika, e. Na veika kece qo sa qai curu maliwa mai muri o ratou na wekada mai Merika. O ratou tale ga o ratou curu tiko na veivoli ni tolu na yanuyanu qo. O Mago, o Naitauba vata kei Kanacea. Io, koya e vica na ka au vinakata meu wasea tale ga kina na 1860, e se bera kina na ivalu mai Wairiki. E sa tekivu kina na veivalataki qele vei ira mada ga na yago vulavula. Baleta na nodra sa cabe tiko mai Viti, era sa gadreva tiko mai, dua tiko ga na nodra rai. Keitou na gole qo i Viti me keitou vaqara na qele, me keitou tea kina na vauvau, me keitou tea kina na niu. Me rawa kina na ilavo. Me rawa kina na ilavo. E? O sara ga. Io. E sara ga na ka tu nodra vakasama. Me yacova tu ga nikua. Ni o keda na taukei raica na qele, e sega ni vaka nodra rai na kai valagi. Kedatou na nodatou rai, kedatou na qele cannot be alienated, e? Ena oti na tabatamata qo, era na lako mai na itabatamata, ena tu ga na qele. Dina sara. Io, ko gona kina na lako tale ga mai kina na kaukauwa ni kena gadrevi na tei ni dovu. Ko qo e vica tiko na yacana kena vola vaka na so na ivola e volai, e? Sugar estates, e? Na sugar estates qo, e laurai sara ga vakalevu ena Vualiku kei Lau. Na Vualiku kei Lau, Vanua Balavu, na vanua kecekece ya, sa qai gole yani vaya ina yasana o Cakaudrove. Na vanua kecekece sara ga ya, e tadra deivaki tu mai o Ma'afu. Na vanua oqo, ena nona vakanananu, kevaka au sa na tarai Lau taucoko, meu sa na tarai Cakaudrove, e sa na rawarawa vua na nona tarai Bua vata kei Macuata. Ia, na nona gagadre tiko na turaga oqo, ia o koya e mata tiko nei turaga na Tui Toga. Vuqa na gauna e cavuti ga kina na yacana, e? Ia na turaga na Tui Toga e tiko yani dakuna. Sa me vaka au vakamacalataka tiko na macawa sa oti. So na gauna eda raici koya ni o koya vaka e to tiko na yasana ruarua, e? E laki kabi o koya i Rewa, ni o Rewa vei me cake tiko vata kei na turaga na Vunivalu mai Bau. Oti ya, gauna ga e cabe mai kina na turaga na Tui Toga i Viti. O koya sala vata sara kei Tui Toga, rau gade tale i Bau. Koya ga na vanua ga koya a saga tiko koya me rau veimecaki, baleta na turaga na Tui Toga e tiko tale ga na nona isema vakadra. Oti ya vakayagataki ira talatala ni lotu era vuni kina. Donu sara ga. Me ra liu tiko na talatala ni lotu. Io. Ra qai dau veivosaki, ra lako vata. So veitoyaki o koya. Io. Ko gona qo ena vanua mai Levuka, sa qai nodra vanua tiko ni sotasota o ira kece na lala qo, ra cana tiko vaka o ira na traders, e? Ira na traders. Sa qai lako mai kina o ira na, koya e vanua kina, koya e dua na koro bibi kina na gauna ya, mai Vanuabalavu, na koro Sawana kei na koro Lomaloma. Na koro Sawana kei na koro Lomaloma. Baleta ni ra tu sara ga kina o ira na wekada mai Toga. Koya ya, koya qai vaka tiko, au sega ni vinakata meu kaya me ulubale, e tukuni tiko ga ni na vu ni nona gole mai o Ma'afu, me mai nodra iliuliu na Toga. Ko sa ra mai vakoro tiko i Viti. Vakauasivi Lakeba kei Vanuabalavu. E? Koya e vica ga na ka au vinakata mo wasea. Matata qai makare. So na wekada ra kana ra marau tiko mai. Io. Ni e vaka na cina, e? Ni sa veitalanoataki oti, sa qai cina yani, sa qai matata na semasema, e? Io. Qo e vica na kabani na sugar estates, e? Vica na sugar estates e a kilai tiko na gauna ya mai na 1860, e? Me yacova mai na 1886. Na Billiard and Company, W Hunter mai Taveuni, sa qai tiko Chalmers Brothers, sa qai tiko tale ga na Ellington Plantation. Ko qo beka tiko beka mai Rakiraki. Ko na Ellington Wharf. Io, da kila ni vakayaca tiko na Ellington Wharf, e? Era na so na wekada era na kila tiko, era na soli tukutuku mai. Io. Vei ira na yaca qo, e? Donu sara ga. Dina. Sa qai tiko tale ga na yanuyanu o Mago. Ko na yanuyanu o Mago, eda na veitalanoataka tiko nikua. E? Koya ko ira na sugar estates, ko ira na turaga ni valagi era gole vata mai vakaveitacini. Qai dua na ka au raica tiko era cakacaka tiko vakaveitacini. O ratou na Ryder Brothers, o ratou na Lever Brothers. Era cakacaka vata tiko baleta ni so era le vitu na veitacini, era tagane kecekece. Qai o tamadra era turaga vakailavo. Vakataki iratou na Ryder. Io. E? Koya au na vinakata kina mo wasea vei keda na veitalanoa oqo, ni sa tiko o ratou na estates ko ratou gadreva ga na tei suka, sa ra qai tiko o ratou na estates ko ratou vinakata na tei niu, ena vuku ni volitaki ni copra. E, ko na niu ko e cici, ko me qai vasigani, e? Sa qai tiko na nodra ga ko ra vinakata ga na vauvau. E, koya tolu na commodities, three important commodities qo. Suka, niu, o copra, and the third one is cotton. So, ko ratou na tolu na commodity qo, e veivalataki sara ga kina e levu na veivanua e Viti, ni ra gole mai na vavalagi, era sa vinakata ga o ira. Au vinakata na yanuyanu ya, qai dua na ka era nanuma tiko o ira, ni sa nanuma o ira ni lala tu dua na yanuyanu, ira sa nanuma ni sa lala ya, e sa kele ga na waqa me sa nodra. Qai sega ni ra kila o ira, Lavo. Ni taukeni tu. Keda na iTaukei. Io. Io. Koya e dua na ka au raica wavoki na veiyasai vuravura, e, mai Micronesia, i Hawaii, vei ratou na wekada mai Canada, vei ratou na wekada tu na Sami mai Northern Europe, e? Mai New Zealand. Mai New Zealand, era nanuma, Australia. Io. Era nanuma o ira ni lala tu na qele se yanuyanu, it's empty, then it means it's nothing. E sega ni kila o ira na noda taukei ni qele na indigenous, it's different. It's defined differently. E? So we look at islands and land in totally two different worldviews. Ko kaya tiko na macawa sa oti, rau sa coqa na vuravura qo. Io, dua na vuravura ni vavalagi caka ilavo. Kei na vuravura ni. Dua na vuravura ni noda semata na noda isema ki na veikau, na ika, na manumanu, kei na noda qele, ena vuku ni noda bula e veisiga. Right. E sega sara ga ni da raica o keda na ilavo, o keda raica tiko o keda na veiwekani vakadra. Me cava nikua, Doctor T? Io. Sa na noda maybe another three or four generation. Io. Ni qai veisau na noda rai, o keda qo, keda noda rai sa vaka tu ga ya. Donu. Ilavo sega ni bibi vei keda. Dina taucoko. Baleta ni yali noda qele, ka kece yali vei keda. Dina sara ga. Ia, qo na cavuta yani e vica na copra trade, koya o ratou na vaka estate tiko ni niu, e? Ena siga, au na sega ni cavuta kece yani, tamani li yatu yaca balavu. Vica ga qo na cavuta yani. O ratou na Hennings. E? O na yaca ko na cavuta yani qo, ko ra sema tiko ina yanuyanu o Mago, yanuyanu o Naitauba, kei na yanuyanu o Kanacea. Ko ratou na tolu na yanuyanu ratou na veitalanoataka nikua. Baleta dua na tamani binibini yaca levu e tu. Koya au na nanuma ga mo wasea yani. Au sa na digitaki iratou mada ga na vica qo, e? Io. O ratou na Hennings, ko ratou na Hennings sara ga qo, o ratou na vaka ratou Jamani, ratou tikitiki Jamani, e? Hennings, o ratou na Horder, vata kei ratou na Nederman. E, ratou na Nederman, o ratou sa nodratou usutu dua ga na tei niu, cici na niu, sigani na niu, volitaki na niu, me kau yani ena makete mai Jamani. Baleta ni o ratou kece qo ratou dra kece vakaJamani. Sa dina. Io, na Niu Yia qai caka kina na sovu. Io. Waiwai, waiwai, veika kece. A qai lako qai volitaki. Ko na volivolitaki mai ni Niu Yia, ko rau lai curu mai kina o rau na Lever Brothers. Ko ratou na Lever Brothers mai Igiladi. Ko ratou sema mai Australia. Ko ratou qai mai ni sema lesu tale kina yanuyanu o Banaba. Ko na kena voli na yanuyanu o Rabi. O via ka ga vakalailai na ka kei o yanuyanu o Kioa. Via ka vakalailai, era sema kece tu. When we go back to the history mai Europe, ni sa bera na matanivola levu, e tu mada ga na nodra veiwekani o Jamani vata kei Peritania. So na nodratou sema ratou vata kei na Lever Brothers, sega ni ka vou. Sega ni ka vou. Io. Ni o ira kece na veitacini vaqo era veitacini vakailavo, e? Veitacini vakailavo. Koya ga au nuitaka ni tou sa na tekivu na veitalanoa oqo me levuka, me da wasewasea vakatolu ya rawarawa, e? So first cluster, sugar estates. Second cluster, copra estates. Kena ikatolu, cotton. So me tiko na noda vakasama na nodra rai na vavalagi na gauna ya. Nodra sa vinakata ga o ira na yanuyanu se qele cava ga e galala tu me sa nodra. Me ra teitei kina, me ra volivolitaki, me ra na nodra ilavo. E? Tou sa na gole sara yani qo i Mago. Rogo vinaka. E, tou gole yani qo i Mago. E, o kila, vuqa vei kemuni o ni sa na kila tiko na yanuyanu o Mago. Ena gauna oqo e sa nona tiko na turaga dau caka yaloyalo, dau soli vukivuki tale ga na yaloyalo, Mel Gibson. E, da kila Mel Gibson a volitaka na yanuyanu, volia na yanuyanu oqo ena 15 na milioni na ilavo ni Amerika. E? Ia, na kena imatai sara ga na ka me baleti Mago, o William Henning sara ga, koya na turaga oqo koya vakamacalataka e liu ya. Turaga ni Jamani. Turaga ni Jamani. Tukuni gona ni koya volia na yanuyanu oqo ena 2000 na vuniniu. Oi, sa dina. Ya na kena, na ivola au kunea, e? 2000 coconut plants. Wow. Ia, baleta ni koya e focus ga o koya na copra. Right. Baleta ni vinakata o koya na niu me volitaki Jamani. Right. Koya na vanua e sema kina o koya vakadra. E? Wow. Oti ya, sa qai volia mai vei Hennings na yanuyanu o Mago o ratou na Ryder Brothers. Australia. In 1864, o ratou mai Australia. Australia, sa dina. O ratou volia ga ena 300 na paoni. Ai, sa dina. 300 pounds, e? Ia, na kena caka na veivoli qo, a sega soti ni via, a sega ni rawarawa. Baleta ni sa donate tiko mai kea na kena sa sagai me vola tukutukutaki na ka ni qele ko da veitalanoataka tiko qo, e? E vaka e tatadredre vakalailai, baleta tale ga ni curu wavoki tiko i loma ya na turaga ni Toga qo o Ma'afu. Au na vakasukara lesu tale tiko vei Ma'afu. Baleta o Ma'afu na nona lako mai o koya, e sa qai vinakata o koya me laki tauri iratou mai Cakaudrove. Io, sa qai lai saga o koya me lai tauri iratou mai Cakaudrove. Koya e curu tale tiko ga kina na veitalanoa qo, ko na ivalu mai Wairiki. E, ko na veitalanoa koya e caka na macawa rua sa oti, ko qai gole mai Wainiqolo, gole o Ma'afu i Toga vata kei Tui Bua. Mani gole yani kina o Wainiqolo me laki rau vala vata kei Ratu Golea, na turaga na Tui Cakau. Sa dina. Ia na veiyatu kece au cavuta qo, Vanuabalavu, o Mago, o Kanacea, o ira kece na yanuyanu ya, e sa nona kece tu o Ma'afu. O koya sa kaya o koya, na yanuyanu kece qo sa noqu kece. Ia, o Ratu Golea, me vaka au sa vakamacalataka tiko, turaga na Tui Cakau, koya sega ni turaga rawarawa. O koya e sega ni rawarawa me lako tu ga me dua vakaio tu. O koya e turaga vuku, turaga tale ga e dau vakayagataka na nona vakasama. Qo na nona cakacaka vata tiko kei Ma'afu. Kila vinaka tale tu ga o koya ni o Ma'afu e vaka tiko na bati ni toro. O koya e to e sana qo, to e sana qo, e? Lai to i Rewa, ni o Rewa meca tiko kei Cakobau. Gauna ga e lai gade mai kina o Tui Toga, koya e gade vata sara kei Tui Toga, lai gunu yaqona tale tu vata kei iratou mai Bau. Io, koya ga ya nona meca tale tiko ga o na turaga na Tui Vunivalu. Io, na turaga na Tui Toga kila kece tiko ya. Kila vinaka tu. Ni ra cakacaka vata tiko me ra kovei na colo kei Kei Viti. Viti me nona. E, o Lau, na yasana kece o Lau, kei na Vualiku kei Lau kece ya, ko sa cavuta tiko yani ya na veiyatuyanuyanu ya. Tovata Confederation. Io, sa qai ko na ivalu gona ya mai Wairiki, na levu ni nona cudru na turaga na Tui Cakau. Sa qai tukuna o koya vei Ma'afu, au sega ni kilai iko, na nomu yanuyanu kece ko nanuma tiko o iko ni nomu, au na volitaka kece. Kila ni da wilika tiko na veitalanoa kece ni veika e yaco kece qo. E lako vata na noda cudru, e so tale gona vaka tale na veivosaki ni gone. Qo rau veicudruvitaka tiko rau na turaga, o Tui Cakau, o Ratu Golea, vata kei Ma'afu. Ia na veiyatuyanuyanu eda ke da cavuta tiko qo, era tawa tu. Era tiko kina o ira na turaga kei na marama iTaukei ni yanuyanu mai Mago. Ia, sa qai volitaki vei iratou na veitacini na Ryder Brothers ena 18, December ni 18, 64. 300 na paoni. 300 na paoni. Oti ya, Sa ratou qai vinakata ratou me ratou gole mai me ratou mai tei vauvau. O ratou, nodratou vanua ni teitei o ratou mai Australia na cotton, e, na vauvau. Baleta na gauna ya e kaukauwa sara tu ga kina na sau ni vauvau. Ena gauna ga e lutu sobu kina, o ratou sa volitaka tani. Sa vakasaurarataka ga na veivoli, e? Ni kila ratou na sa lutu sobu na sau ni vauvau, baleta na civil war. Ratou sa volitaka na qele. Ratou sa volitaka, ratou sa qai volitaka vei ratou na Boran, vuvale na Boran. E ni koya da na veitalanoataka tiko kina ratou na vuvale qo. Koya vakayacani tiko vei na Boran House. Koya tiko qori na Waimanu Road, e? Ia, Boran House. Oti ya sa qai rau volitaka ratou na Boran family vei ratou dua na kabani na Tokyo Corporation. Na Tokyo Corporation qo vei kemuni na turaga na marama, e kabani Japani. O ratou e cicivaka sara ga kabani ni sitima. Sitima ni meli sitima. Se sega ni meli sitima. Na cava, na sitima ni vanua. Sitima ni vanua. Io. Sitima ni vanua, e, na train. Na tereni. Io, train. Au kila vakabula sara tiko qo vei Master Le. Io. Konnichiwa. Io, Master Le mai Japani. Io. Io, e? Ko na kila vinaka ko na train. Io. Dau vodo train mai Japani. Io, rau sa qai veivoli o Tokyo Corporation vata kei Mel Gibson. Me yacova tiko qo sa nona tiko na yanuyanu qo, o Mago na turaga qo o Mel Gibson. E, koya au na vinakata ga meu kauta lesu tale na veivoli qo vei William Hennings, soli na yanuyanu vei, veivoli vei iratou na Ryder Brothers, Ryder Brothers vei iratou na vuvale na Boran, vuvale na Boran vei na Tokyo Corporation mai Japani ki vei Mel Gibson. Kevaka mani lakolako e sega ni donu tiko beka noqu iotioti, vakayatiyatia, ni qai biuta tale ga mai. Io. So tale ni tukutuku me rawa ni qai curucuru me semasema vata, e. Io. Ia na ka ga e mosi kina vei au na taro e tiko, ratou sa qai gole i vei na wekada mai Mago. O Mel Gibson ke volia na 2005. 15,000 na ilavo ni Amerika. O, 15 na milioni. Ilavo ni Amerika, sa. Ia, mai na gauna ya, na kena volitaki tu ga vei na 200 na vuniniu, ena 1800 ya, sa qai tukuni me ratou sa vagalala na turaga kei na marama ni Mago, me ratou sa laki vakatikotiko ena dua na yanuyanu e ciri taravi Mago tiko ga, na yanuyanu o Namalata. Ka ratou sa tiko kina me yacova qo. Sa dina. E vakaciriloloma kina me vaka ni da kila na gauna ya, na gauna sa voli kina na yanuyanu o Mago, sa qai gadrevi me laki tei kina na vauvau. Ia, eratou sa qai gole tale ga mai na wekada na Idia ena 1879, na Girmit, e sa tekivu. Mai na 1880, na gauna sa vinakati kina me tei kina na dovu, sa qai tei sara ga na dovu ina yanuyanu o Mago. Le 80 na wekada mai Idia, eratou sa qai kau ena yanuyanu o Mago, me ratou laki tekivutaka kina na imatai ni qaqi ni suka. Me tara sara ga mai Mago. Na kena sa qai mani oti kina na kena sa caka na tei dovu me qaqi na dovu, qai mani sega soti sara ni vaka me rawa ilavo, e? Me vaka na ka ratou a namaka, sa qai mani sogo na iqaqi ni suka, sa qai mani laki tara kina na Penang Mill mai Rakiraki. Koya ko rau sema tiko kina yanuyanu o Mago kei Penang mai Rakiraki. Ia na gauna oqo sa sogo tale ga na Penang Mill, e? Doctor T, o Master Le mai Japani, e semata tiko ga mai na italanoa ya. Tukuna o koya, io, io, e dua na line train i Tokyo, na yacana o Tokyu. Donu. Line, Tokyu line, e? Ia. So na kabani sara ga ya. Qori sara ga. So sema vinaka sara ga. Ia, sema vinaka, rau veivoli kina, e? Vinaka. Io. Master, noqu weka. Io, na kena sogo na qaqi ni dovu qo na mai Mago e sogo ena 1895. E? Sogo ya sa qai mani kau gona kina na iqaqi ni suka ya mai Mago, sa qai kau i Rakiraki. Oti ya sa ratou curu sara ga ni loma o ratou na, da qai raica ratou veisau yadra kea, e? Lako mai kina na niu, curu yani na suka, tarava na vauvau. Raica? Lesu tale tiko na imatai ga ni ka au a vakamacalataka tiko yani. Suka, na niu, na vauvau. Qo sa ratou curu yani na vuvale na Riders, me ratou laki veivoli vata kei ratou na vuvale na Boran. Io, so qo ra taro tiko mai, rawa ni o ni cakava nomuni vakadidike. Keirau na cavuta umuumu ga yani e vica na ka. Sega ni levu sara na ka keirau kila, koya na ka ga keirau rawa ni wasea rawa. Keirau biuta yani qo, ena vuku ni nodrau veivoli o ratou na Boran, e? Vata kei ratou na Riders. E tiko na kena ivola rawa ni o ni kunea. Koya ga na ilavo ga e veivolitaki o Mel Gibson vata kei ratou na kabani mai Japani, e 15 na milioni na ilavo ni Amerika. Na gauna ratou mai volia oti kina na kabani Japani vua na Boron family. Ia. Sa qai rau mai veivoli kei Mel Gibson. Ke bale na nona, na gauna qo, sa nona tu o Mel Gibson. Me cava qo? O ratou na itaukei mago, ratou sa tiko i na Malata. Na Malata na nona e takatara vei. Isa. Vakabula sara tiko yani vei ira kece na wekada na yanuyanu na Malata ni vakarorogo tiko mai. Ia, isa. Kevaka ni kila so na isema ni talanoa qo, rawa ni qai biuta toka mai na vatavata qo, e? Da qai veitalanoataka. Isa. Sa dina. Ia. Da qai rai tale ga o ratou na turaga o cei mada o Boron, e? O James Boron, o koya turaga ni Scotland. E, koya turaga ni Scotland. Volia tale ga o koya na qele ko tiko qo i Samabula. Kei na vanua tale ga ko sa tara tiko kina qo na Boron House. Vaka tale ga kina na luvena tagane, o koya sa qai lai manidiataka tale ga na, io koya na gauna se bera kina ni mai volia kina o koya na yanuyanu qo. E manidiataka tale tu ga o koya na Mango Island Sugar Company. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni vinakata mo ni cakava nomuni vakadidike, rawa ni o ni raica ya na Mango Island Sugar Company. Dua na ka na veivoli lako tu i loma ya. Tiko tale ga e dua tale na kabani vuvale qo na Holmhurst. Holmhurst Sugar Estate. Eratou veivoli vata tale ga na gauna ya. Da qai raica kina na nona lako mai na turaga qo James Boron, turaga ni Scotland. Mai volia kina o koya na qele qo ko tiko qo i Samabula. Samabula. Ko sa tara tiko kina qo o koya na Boron House, e? Boron House, e. Ia, na gauna ga sa leqa kina o koya sa qai mai ni solia na, vola tu vei na nona will, me na solia kina matanitu o Viti. Qo sa qarava tu na National Trust. Ko ra mai vakacegu kina so na wekada ni ra vulagi mai vaka. Ia. A mani vakatikotiko tale ga kina na turaga sa bale, talai sa bale. O Ratu Sir Lala Sukuna. Sa dina. A mani tiko i kea ni se bera na nona vakacegu, e? Dua na iloloma vinaka, e? E vakananumi tale ga ni gauna. Io. Sema vinaka na veitalanoa qo, e? Dina sara ga. Io, da wasea tiko na veitukutuku qo, eda gadrevi meda raica na rai rabailevu. E mosimosi, e? Ni da qai raica ni caka tiko na veitalanoa qo ni se bera na kena soli o Viti Peritania. Kevaka da raica tiko na tiki ni siga, e? Ia, na gauna sa qai lako mai kina ya o Sir Arthur Gordon, na gauna sa o Sir Hercules Robinson, e a mai kovana na gauna sa soli kina o Viti Peritania 1874. O koya me veivuketaka na kena volai na veva, na ka kece me baleti na isema i vei Queen Victoria, e? I Igiladi. Oti ya sa qai soli na tutu ni kovana vei Sir Arthur Gordon, 1875. Sa qai gole mai o Sir Arthur Gordon, sa qai raica o koya na levu ni qito duka e lako tu. Na nona sega ni taleitaka o koya ni so na yanuyanu e soli sara tu ga vakalawa, me vakataka na yanuyanu oqo o Mago. Ena vuku ni nona cudru ga o na turaga na Tui Cakau, o Ratu Golea, ena nona cudruvi Maafu. Ni o Maafu na nona gole ni a koya sa vinakata me tauri Vanuabalavu, Kanacea, o ratou kece na yanuyanu kecekece ya me sa nona kece. Ia na yanuyanu ga o Vanuabalavu qai soli lesu tale. E dua na mataqali veilewai a qai caka. Dua na tamani veivosaki levu e yaco, sa qai mani soli lesu tale o Vanuabalavu me nodratou tale na wekada na mai Vanuabalavu ko ratou tiko kina qo, e. Ia, e kilai gona kina tiko ga na koro Sawana vata kei na koro Lomaloma, ni rau koro, nodra koro sara ga na Toga. Ko e soli kina vakararawa lesu tale vei Maafu. Ni o Maafu a mai vakaitikotiko kina. So na ka da ra taroga tiko mai baleta na cava e yaco vei ira na taukei ni vanua o Mago, era vakamatei se ra vakaleqai. Ia sara ga na ivatavata qo ya, mo ni rawa ni qai vakaqaqa, mo ni vakekeli, mo ni raici ira na wekada tauvanua ratou sa toka kina qo. Io. Taukei ni vanua dina ni Mago. Sa toka ya na nona malata. Io, kevaka tiko so na ka o ni kila ni wasea tale ga mai na vatavata qo me da veiwaseitaka. Ya ga so na ka au kunea rawa, e? Kunea rawa, io. Io. Se so na wekada beka mai Mago sa tu tale so na vanua i Viti, ra qai talanoa mai tiko na kedra isema. Io, dina sara. Totoka na veiwasei, e rarama qai matata. Vakabibi mada ga na sema tiko ni yaca qo Boron, o ratou na kabani yani mai Japani, e. Vakatukuni tiko mai o Master Lee, e. Io, eda qai raica na kena veisemati kece tiko na ka vata kei na veivoli. E a yaco tiko mai, e. Vinaka Soqeta, Marian, vaka tale ga kina o Game, Gamuel. Io, na iTuivau, e? Na iTuivau, io. Io, so na itukutuku eda rogoca sa bau mosi sara ga, e? Ni da raica na itukutuku ni wasea tiko mai, so na itukutuku qo. O ni wasea tiko mai, o keirau vakavinavinakataka baleta ni sega ni volai vei na ivola, right? Io. Na ivola era vola na vavalagi. Vavalagi, io. Na ivola o ni tukuna tiko mai, na ka o ni vola tiko mai qori, qori itukutuku dina. Baleta ni veika kece qori e yaco dina. Baleta 18 na drau qo, Doctor T, qo se qai oti ga qo, 150 na yabaki. It's like, no, 200 or 300 years. 1890 eratou volia kina na yanuyanu o Mago, o ratou na Boron family. Taratara tiko qo, e matata vakayagataki tiko vei ira so na isema ni veitalanoa oqo, e? Io. Vinaka, Doctor T, vinaka vakalevu na talanoa tiko. Io, cava sa qai yaco? Sa qai 1927, na luvei James Borun, nona yaca ga, e? James Borun Junior. Sa qai tara gona kina o koya na vale qo, koya sa Borun House tiko qo. E design taka o Mister R.A. Derrick. Vaka au kila tiko R.A. Derrick beka qo, koya, o koya sema tale beka ga ina, io, Derrick Institute. Au sega ni taura rawa baleta ni voleka toka ga. O Samabula, na vanua kecekece, na dua beka na isema e tiko. Qai dikevi mada. Io, kevaka e dua rawa ni vakadikeva mai ya, e? Vakabibi tiko na gauna ya, 1927. Io, sa donui mai na gauna vakoloni, e? Io. Kevaka e dua rawa ni qai cakava na vakadidike ya, au na marautaka sara. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na wasea tiko mai na itukutuku me baleti Mago. Io. Levu na ka vakaciriloloma e yaco me baleti ira. E vuqa na italanoa ni wasea tiko mai qori, me vaka au sa tukuna oti, eda na kaya ni na sega ni volai vakaivola. Baleta ni na nodra vakalolomataki na itaukei ni yanuyanu. Ena vuku ni nodrau veitalanoa tiko ga e rua, na turaga i cake. Eda raica eda veitalanoataka tiko mai na gauna vica na Siga Tabu e ni liu, e? Ena nodra sa cakava ga na volivolitaki o ira na turaga. O ira tale ga na vavalagi, era sega ni kila o ira o cei mada itaukei ni qele dina. Ni na noda qele na iTaukei, dina ni tiko o ira na turaga, e wasewasei tale tu ga vakamataqali, vakayavusa na noda qele. E tiko tale ga o ira na wekada, o keda na tauvanua, e tiko tale ga na keda isema ena qele. Se vakacava Lavo, dua mada nomu vakamacala i kea? E dua, na sega ni vakabalavu noqu vakamacala, na ka ga au tukuna, na gauna rau qai mai lako mai kina o Sir Arthur Gordon vata kei Thurston, rau sa qai mai raica rau na cala e tiko baleta ni ra via vosaki tiko ga ira na noda turaga. Ko rau sa qai biuta rau dua na framework, me da na vosa vavalagi, se e dua na legislation, na lawa, se na policy, na nodratou qai cakava nodratou cakacaka ratou na Native Land Commissioner. O na matai sara ga ya ni Native Land Commissioner, o Mister, cava na yacana kena matai, o Basil Thomson. Vata kei cei qo, o William, na vosota, o Lorimer Fyfe. Io, Lorimer Fyfe, na vata kei William Wilkinson, David. O David Wilkinson, io. O ratou sa qai raica ratou ni leqa tiko qo, ni kevaka e soli tale na kaukauwa vei ira na turaga ena vuku ni keda lawa na iTaukei, ena levu na noda qele, ena levu na yanuyanu ena yali. Koya sa qai caka kina me virikotoria me ra vakatarogi vakadodonu na veimataqali, na veitokatoka, na veiyavusa ena kedra qele, me ra dra volai na wekada koya vaka ra sa vakalewe na qele oqo ena nodra mataqali, nodra tokatoka, na nodra yavusa. Vakaivolataki. Io, vakaivolataki me kakua ni yaco ko na mataqali veivoli vaqo. Cudru ga o Ratu Golea, volitaki Mago, volitaki Naitauba, se na veika vaya, e? Io. So dua na cakacaka levu rau qai mai cakava na turaga na kovana ya. Ena tadrua ni gauna ya mai na 1880, Doctor T, me yacova na 1938, ni sa mai vakacavara kina na Talai sa Bale o Ratu Sir Lala Sukuna na cakacaka bibi oqo ni veitarogi vanua kei na nodra volai na kena qele. Io, toso tiko mada na veitalanoa oqo, na qai lai sema na yasana. Io. Ko na kina da kila mai na Boran House, e? Na nodra vakavakarau ena kena lako mai na karua ni valu levu. E tara tale ga i ra na vanua ni na idrodro. A tara tale ga 1940. E caka kina e dua na fortification ena nodra sa tekivu me sa ra lako tiko mai o ira na meca mai Japani, e, se qo sa caka ni da meca, ia da tamata kece tiko ga, e. E mosimosi ne me da raica. Baleta na vanua ya na vale sara ga koya eratou tara na Boran House, eratou sa qai vakayagataka na matanitu o Niusiladi me nodratou headquarters ni nodratou mataivalu ena gauna ya. Iko na totogitaki iko baleta o Master koya sa lewe ni vanua tiko mai Japani. Ko ni tukuna ni o ratou meca. Io. Na ka ga o ratou na wekadatou na Japani. Io, dina sara ga. Se vakacava na wekaqu Master Lee? Io. Ia, ni oti. Tolu na nomu bilo. Tolu na bilo, Doctor T, nikua. Io. Baleta ni oti ga mai ya na nodratou vakayagataka na vale ya na Boran House na matanitu o Niusiladi. Eratou tarava sara mai o ratou na matanitu o Amerika. Da raica mada ya, ena karua ni valu levu. Ena nodratou sa vakayagataka tale ga o ratou na Amerika me nodratou American Armed Forces Divisional Headquarters. Eda qai raica kina oqo, o Viti, o ira na Amerika sa ra mai tu tale ga na gauna ni karua ni valu levu. Ena vanua tale ga e toka kina Boran House, Doctor T. E tadrava kece tiko na toba kece. Io, eratou kaya me rairai waqa, eratou kaya yacana tiko me rairai waqa. Io. Me vanua eda tu kina, vaka da raica vinaka sara tu ga, da rai ni vakanukulau. Right. Ni da kila tiko na vanua kece era na cabe mai kina na waqa mai Japani. Kevaka ra cabe mai, era na wekada na Japani. Io, era na wekada na Japani. Io, vei wasea ga ya na ka baleti iratou na bora, baleta ni vuqa vei kemuni, so era vakabula tiko mai qo, ra kaya na marama tinadra e sucu mai Mago. Donu vinaka Jone Tokoni, io. E so era sa tiko mai Qamea, donu vinaka sara ga. Au na qai wasea tale ga qori na noqu talanoa tarava, ena vuku ni yanuyanu o cei tale, o Naitauba. Naitauba. E, au na qai wasea tale ga. Vinaka vakalevu, Jone. Dua na ka tukuna toka mai qo na wekada o Leon Spinks, Qele, Wasa Family Holding, e vusa ena mataqali Wasa Colonial Manufactured System, e rawa ni dina beka na rai ya. Ia dua na veitalanoa levu ko kaya tiko ra mai cakava na vavalagi vata kei ira na turaga bale ena kena sagai, so ra sa vinakata me nodra ga vakavuvale. Ia ra qai laurai tale ga ni ke vakarogo tiko mai o Leon nikua, qai laurai kevaka e taukei vakavuvale, ena levu na qele ena yali dina. Era na volitaki ga vaka era volitaka na noda turaga. Na veitalanoa ya ni sema tiko na loma ni macawa mai qo, da na qai raica kina na veitalanoa bibi eratou mai cakava na turaga qo. Lori Matheson, Sir Arthur Gordon, o Thurston, kevaka ni vola tiko mai Leon, na cauravou turaga qo, da qai raica kina na veitalanoa bibi eratou vakayacora ratou, na kena sa ra mai veiliutaka so na wekada sara ga mai Rewa, Tailevu, Naitasiri, na qele me taukei ga vakavuvale. Ratou qai raica ratou na leqa, ke taukei vakavuvale, ena levu noda qele ena volitaki ena yali. Ya dua na vakasama vakayalomatua eratou qai cakava me sa caka na veitarogi vanua me laurai na mataqali, tokatoka e vusa, me volai kina kece qele me kakua ni volitaki, me kua ni yali tale, kua tale ni dua na qele e yali vei keda. Ena kalougata eda raica tu nikua, ena keda qele e taukei tu ga nikua vakamataqali, vakatokatoka, vakayavusa, mai vakadeitaka na turaga tale sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Ena veitalanoa ya, dua na vakasama vakayalomatua, dua na rai yawa ya. So na ka vinaka era mai vakayacora na matanitu vakoloni vei keda na iTaukei, e? Keda, we just totally different from New Zealand, o ira na kai Hawaii, o ira na Aboriginal New Zealand, ira mada ga na taukei ni vanua i Amerika, sega ni vakataki Viti. O Viti, noda setup was totally unique. E taqomaki keda sara ga na iTaukei me kakua tale ni ra cakava ira na noda turaga bale na veivoli ko ra cakava tiko qo, ko ra vakaloloma tu kina na wekada nikua. Taukei ra volitaki nodra yanuyanu, ra sega ni kila ni cakava ira e dua na ka. O dua na ka ya au marautaka, Doctor T, e? Ia. Sa qai vakacava, toso na veitalanoa. Io, dina sara ga. Io, e veivakurabuitaki dina na levu ni ka eda rawa ni da mai wilika, e? Rawa ni cakava na nomuni vakadidike. So na ka keirau kila, so na ka keirau sega ni kila. Dina sara. Vata e so ra taroga tiko mai qo e voli na vica, vei rau veivoli na rider vata kei na bora, ne? Io. So na ka ya au kerea ga mo ni qai cakava na nomuni vakadidike. Kevaka e dua e kila, qai biu tale ga mai. Ena noda vatavata qo, e? Io. Levu sara na ka ni noda veiwasei, eda rawa ni da vulica na veitalanoa nikua. Io, au sa na dewa sara yani qo ki na noda yanuyanu tarava, e? Io. Io, na veitalanoa me baleti Mago. Mago. Me vaka e tukuni tiko mai qo, so sa ra tiko qo mai Qamea. Na koro o Kocoma. So ra tiko na yanuyanu o Namalata. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemudou na wasea tiko mai na nomudou veitalanoa, e? Right, io. Na vatavata ga ni veivakararamataki, veiwasei, levu na ka sa qai matata vei keda. Io. Vinaka, o cei tale na karua ni ono, Kanacea? Io, qo tou sa na gole i Kanacea. Na yanuyanu o Kanacea e tukuni a volitaki ena 1868. Volitaki tale ga mai vua na turaga na Tui Cakau ki vei Hennings. Koya au vakamacalataka tiko e liu. Io. Koya na turaga ya. Da qai raica qo na turaga o Hennings, o koya e turaga, he's a trader. Koya tale ga, e tiko tale ga na nona isema tale ga ena veiliutaki ni matanitu, e. E vaka na ka au raica tiko ni vei ira na, tou sa veitalanoataka mai na macawa sa oti mai Wakaya, tou veitalanoataka tiko mai vei iratou na tiko mai Levuka, na veivanua kece qo, e vuqa vei ira na vavalagi ko ra mai tiko i Viti, era lako mai na tabana ni nodra vaqara ilavo, oti ga ya, gauna ga e lala kina e dua na vanua ni veiliutaki, era curu sara i loma. Curu sara ga i loma me vaka me sa rai nodra dau ni vakasala o ira na turaga. Na ka au raica, e? Io. Ka vakaloloma tale ga, e tale ga vei iratou na wekadatou mai Kanacea, volitaki na nodratou yanuyanu ena gauna oqo, e volitaki o ratou na wekadatou mai Kanacea, sa ratou tiko qo mai Taveuni. E tukuni sara tu tiko qo mai Taveuni. Kevaka o ni kila na isema ki Taveuni, rawa tale ga ni o ni qai wasea tale ga mai, kevaka e rawa. E tukuni tale ga ni a volitaki tale ga na vica na milioni ki vua e dua na milionea mai Amerika. Da qai raici kina qo na veivolivoli caka tu qo, na veisolisoli qo mai na 300 na paoni ki na 1 na milioni kei na 15 na milioni, e? Da raica ya na kena veisau na isau ni caka tu ni veivoli qo. Sa dina. E so ra taro tiko ke caka na veivoli qo, o cei e tura na sede? Io. Cava na mona nomu ikela vo? Well, vaka ga na veivoli, kevaka e tiko vei au dua na ka mo volitaka, ni noqu ya, au volitaka yani, au na taura na ilavo. So na veivoli vaka ratou cakava ya, o na Boran vata kei ratou na rider. E? Mai Magu. E nodratou tiko na rider. Eratou volitaka na Boran. Ke bale na ilavo lako vei ratou na Boran. Se o Mel Gibson, sa volia na qele ya. Sa macala kena value nikua from 2005. Io. Sa oti qo 15 na yabaki. So kevaka e volitaka qo, sa macala ni volitaka vua na 30 na milioni. Io. Ilavo ni Amerika, se 45 na milioni. O cei na volia? Koya ga tiko vua na ilavo era na volia. So na veivoli e vaka sara tu ga ya, e? It's a commodity. Io. If there's a willing buyer, then I'll sell you the commodity. Na, o na veikota lesu tale mai na kena lawa cavuta tiko Lavo, e, na 1880, e? Ko na gauna sa sagai kina me kakua ni volitaki vakailoa. E, na noda qele, e, cava sa tekivu kina na Native Lands Commission. Native Lands Commission, e. Commission, e, caka tale ga mai kina na Fiji Lands Claims. Right. Na 1880. Ko qo e nona otioti sara ga ni cakacaka o Sir Arthur Gordon. Arthur Gordon, e. Na nona vinakata o koya me sa tarovi na volitaki ni qele vakailoa. Me vei ira na taro tiko mai qo, e, me vaka na kena caka na veivoli ya. Dua na tamani veilewai levu e caka. E so na veilewai e caka sara ga i Vanuabalavu, na kena veivosakitaki na kena volitaki vakailoa na qele qo. Vica tale ga na loya vakataki o Francis Soka ni Bogi, e. Au a cavuta tiko na yacana macawa sa oti. Era sa tekivu valataka na nodra dodonu o ira na wekada ko ratou na yanuyanu qo Mago, yanuyanu o Naitauba, ena kena volitaka yanuyanu o Kanacea. Levu tale na veiwatini yanuyanu era tiko i loma ya. Sega na kena gauna me tou na veitalanoataka rairai, tou na qai tomana beka na macawa mai qo e Lavo. Donu. O Kaibu, o Laucala. Vei ira na wekada vakarorogo tiko qo, ke ra vinakata me toso na veitalanoa, io, ra na toso na macawa mai qo. Io. Io. O, e raica qo. Io, e Vuna, donu vinaka, e? Right. Donu vinaka vakalevu Fox Abel. Io. Io, dua na vanua mai Vuna sa yacana tiko o Kanacea. Isa. E, o ratou sa vagalalataki sara ga mai kea. Da qai raica kina qo na veivoli qo. E tukuni, e sega ni matata vei au, a tukuni ga ni a qai volitaki tale ga mai vei Hennings, kei vei iratou na carpenters. Au mani cakava e so na vakadidike me baleti iratou na carpenters. Baleta se bera ni ratou galo mai na carpenters ena 1920, eratou sa liu mai eratou na Morris Hedstrom. Na qai raica qo, ratou na rua na kabani lelevu qo, rau se tiko ga i Viti na yacova qo. Morris Hedstrom Limited, tiko mai na nodratou store levu mai Levuka. Ko tiko kina qo na nodratou museum mai Ovalau, mai Levuka. Morris Hedstrom, kei ratou na carpenters, me yacova nikua. Io. Ko kabani lelevu. Kabani lelevu. Carpenters Finance, Carpenters Motors, Carpenters ka kece ga. Tukuni gona o Carpenters gona qo e kabani mai Australia. Io, ko e tukuni ni o cakava e turaga ni, o cakava dua na kena vakadinadina. Turaga ni Canada, Australian Canada. O Sir Walter Randolph Carpenter. Sucu o koya na 1877, e leqa na 1954. Ena itukutuku au rogoca me baleta na turaga qo, he was a pearl hunter, trader, merchant, ship owner, airline industry leader and philanthropist. Ena vuku ni veivoli qo, e? Me baleta na yanuyanu qo Kanacea. Volitaki tale ga ena gauna ya, me vaka au sa vakamacalataka tiko ya na nodrau veivala o, ia. Na nodrau veivala ya o Ma'afu vata kei Ratu Golea, na turaga na Tui Cakau, ra volitaki gona kina na yanuyanu qo. Ena tiko ga na nona cudru ga o koya, e? Nona kaya o koya, au sega ni vinakata na yanuyanu kece qo me nona o Ma'afu, au sa na volitaka. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na kila na kena ivakamacala. Ena gauna qo, e sa nona tiko na turaga qo na yanuyanu o Kanacea, e dua na turaga ni Tukuna tiko mo Jale vakatale qo, Kanacea sa nei Jimmy Jenner. Io, ko na kabani ni matalilo, e, na Oakley. Io, sa nona tiko, io. Io. Levu sara na itukutuku e tiko qo mo wasea yani. Io, sa ka koya qo sa nona tu e liu na Oakley brand. Right. Donu vinaka sara ga, e, donu vinaka. Io. Sa qai tukuni gona ni o Carpenters sa qai vinakata o koya me 6 na milioni na dola na nona volitaka na yanuyanu qo. Sa dina. 6 million. Io, 6 na milioni, e? Io. E qai vinakata gona o carpenters, baleta ni o koya turaga dau loloma, mai na 6 na milioni na dola, me 1 na milioni me soli vei iratou na turaga ni Kanacea. Kanacea. E? One, me nona compensation. Wow. Ia au sa na biuta beka ni ka sigi macala, ia wasei beka na 1 na milioni ya. Sa dina. Taro levu ya, e? Io, o koya nona volitaka o koya sa qai volitaka o ratou na Oakley ya. Sa nona tiko nikua. Io. Sa dina. Io, donu vinaka. Io, vinaka vakalevu kemuni na soli tukutuku tiko qo, vinaka vakalevu. Baleta ni semasemata tiko mai, vica ga na ka au rawa ni kunea rawa. Io, me na noqu vakadidike. Jale Vakatale, tukuna tiko mai na tukutuku ya. Donu. Vinaka Jale. Vinaka Jale. Sa dina. Io, vinaka vakalevu Jale Vakatale, vinaka vakalevu, e? Io. Da raica, me vei iratou mai Hennings, vei iratou na carpenters, sa qai lako mai vei koya na turaga ni Amerika qo, millionaire, io. Koya sa nona tiko na yanuyanu qo, e? Sa dina. Yanuyanu o Kanacea. Io, vakacaca sara na cava ya yaco na veivoli ni ki Kanacea tale. Na kena veivolitaki na cava ya. Io, qo sa nona tiko na rau veivolivoli rau na kabani Australia, vata kei na kabani ni Amerika. E, ratou sa veivolivoli ga vakabani. Io, me vaka sa vakamacalataka. Sa koya sara ga, koya sa ratou taukena tiko na yanuyanu qo. E, yanuyanu o Kanacea. Au sega ni taura na turaga qo, Francis Sokonibogi, e? O koya e dua na turaga e sa bau valataka dina na nodra dodonu na lewe ni vanua, vakauasivi iratou na turaga kei na marama ni Kanacea. Au sega mada ni taura rawa, tiko beka i vei na turaga qo. Io, qo sa tukuna mai qo Jale. E nona tale tiko ga o Kaibu, o Vatuvara. Vata kei, io, io, kei Kanacea, donu. Raica? Vuli kecekece o koya na vanua kecekece, na yanuyanu kece. So, o Kaibu, Vatuvara, vata kei Kanacea. Vata kei Kanacea. Ia, dua na ulutaga o kaya tiko mai gona i koya, Doctor T, na gauna ya. Vinaka vakalevu. Ratou sa sasaga tiko kina, ratou sa dola tiko kina Land Claims Tribunal, e? Io. Ia na gauna qo, na matanitu e Viti qo, sega ni kila, ratou sa dolava tiko. Se sa sogo beka tu vakawawa. O ira na wekada ga ra tiko qo, era na rawa ni ra tukutuku mai. Niu vakasamataka sara na nodratou sasaga tiko na wekadatou na taukei ni qele mai Monasavu, baleta na Monasavu Dam. Ena gauna e sa taura tu vakawawa na matanitu, a laiseni e Qarase. Na 2000, io. Na ka kecekece ya sa dola tiko kina na veiulutaga kece qo ni kevaka tiko nomu qele that you think that you want to claim back. Caka kina veilewai me ni soli na veivakadonui na ilavo me sauma na matanitu vei iratou na taukei ni qele mai Monasavu. E vaka tale tiko ga na veika e yaco tiko qo. Dina sara. Na vakatau tiko ga vua na matanitu, nona dolava. Vata kei me tiko tale ga na malafi na paisa, e? Me rawa ni da volia. Lesu tale na qele qo me noda, na matanitu. Dina sara. Io, e, koya me na veitalanoa me baleti Mago, o Kanacea, me da gole tale yani qo i Naitauba, e, qo na tolu na yanuyanu au nanuma meu cakava na kena vakadidike me tou veitalanoa kina, oi, o Francis e tiko i Toorak, isa. Sa dina. Io, au wilika sara tiko vakalevu na yacana, e. Ena noqu vakadidike tiko, noqu raici koya tiko, na nona valataka tiko na dodonu vei iratou na wekadatou mai Kanacea. Io, isa, vinaka vakalevu Leon Spink, kemudrau. Maleka na soli tukutuku tiko mai. Naka. Francis e tiko i Toorak. Naka vakalevu. Sa dina. Io, Naitauba, volitaki tale ga o Tui Cakau ena 1865. Da raica tiko na volivolitaki qo, yaco tiko kece tiko ni sa caka oti na ivalu mai Wairiki. Taroga tiko mai o John Tigo, koya lequ colo vina. Era veilewetaki beka o ratou na taukei ni qele, na kaukauwa me ratou veilewetaki ira na volitaka vakatawadua na yanuyanu. Io. Da na qai lesu, John, na veitalanoa qo ni gauna sa mai caka kina na Land Claim Tribunal. Sa da qai rawa ni raica vakamatailalai kina na cava e a yaco. Na gauna e caka kina na veilewai me dolavi na kisi, baleta na veiyanuyanu qo. Dua na veitalanoa titobu sara qori, da na lai yaco kina, Koya lequ. Io, e dua na ivola au wilika tiko tau, e, tau John T. Io. Na Memorandum of Fiji Lands Claims. E? Memorandum of Fiji Lands Claims, e volai ena 1902. E, 1902. E tiko kecekece kina na kena caka na veilewai me baleta na qele. Io. Au raica vaka e, io, au taleitaka ni dua na yasana e rogo na domodra na taukei ni vanua. Taukei ni vanua. Era valataka, era lako yani kina, in 1880, e? Ia na ivola oqo rawa ni o ni wilika. E? Io. Memorandum of Fiji Lands Claims, 1902. E tiko gona kina, au na qai wilika yani qo na italanoa me baleti Udu Point. Ena vuku ni, isa, donu sara ga qori. E vica na yatu yanuyanu mai na veivanua mai Cakaudrove. Ko wili tiko kina Udu Point, e, na qai wasea yani ni oti na noqu wasea iratou na wekadatou mai Naitoba. E tukuni tale ga na gauna sa volitaki kina na yanuyanu o Naitoba ena 1865, e sa ra qai vakagalalataki na wekada mai Naitoba ki na yanuyanu o Laucala. Na oti ya sa qai ratou vagalalataki na yanuyanu, ratou na taukei Naitoba vata kei na yanuyanu, taukei kei Laucala, me ratou sa qai gole yani Qamea. Isa. Sa qai dua na ka volo. Io, dua na ka qo e mosi sara ga vei au na noqu raica, e? Ni sa caka na veivoli, ni ratou kina tu na veiyatu yanuyanu qo e Laucala. O qo na ivoli ya, o qo na turaga na Tui Cakau, o ratou gole, e? Io. Gole na vanua. Io, that's in 1862. Right. Sa oti na ivalu mai Wairiki, sa qai caka na veivoli qo. Io. Volitaki tale ga na yanuyanu o Naitoba. Sa dina. Vakabula tiko kina o kila o Minerva Finau, isa, na keirau a vuli vata mai Sawani. Bula vinaka Minerva, Nabalarua, bula vinaka taciqu, o kila ni o sema sara tiko ga i Naitoba. Au dau rogoca tiko noqu vuli tiko mai Sawani. Au dau gole tiko i Naitoba, e, isa. Kevaka tiko so na ka o ni vinakata mo ni wasea, qo e vica sara ga na ka au vinakata meu wasea yani vei kemuni, e? Io. 1865, volitaki na yanuyanu o Naitoba. Ratou sa vagalalataki na taukei Naitoba me ratou gole yani Laucala. Oti ya sa ratou qai vagalalataki na taukei Laucala kei Naitoba me ratou sa qai gole yani, me ratou sa qai kau yani vakaukauwa ki na yanuyanu o Qamea. Sa dina. Io, ko gona kina au nanuma meu wasea kina na mape qo. Ena rairai daumaka meda raica na mape. Io. Qo na mape. Kevaka da raica vata qo na yanuyanu qo, e? Rawa ni o dusia mada, Lavo? Io, vei, io, na cava, vei, vei. Io, qo toka e Vanuabalavu. Io, Vanuabalavu. Io. O Vanuabalavu, vei, o Vanuabalavu. Io, sa sega ni raici Vanuabalavu. O sa sega ni Matuku, sa qai tiko, Moala. Sega, i cake o ratou qo. Ko Vanuabalavu qo. Alright, qo. Isa, na ceu sa kai. Sobo, isa, ko sa turaga beka ga ni colo, e? Kai colo sara ga qo. Ia, isa, dou vosoti yani o kemuni mai la. Ia. Vanuabalavu ya. Bula vinaka Ilesa, bula Tautini. Sa qai toka qo Mago. Ia, o Mago, raici o Kanacea. Ia. O Ca, raici Vatuvara. Oya, Vatuvara, e, kena icavucavuti beka. O Munia, o Tuvuca, ira kece na yanuyanu kece ya. Naitoba toka. Io, sa qo. Tamata ratou toki Naitoba, ratou qai kau i Qamea. Io, e, ko na yanuyanu kece tou veitalanoataka tiko nikua qo. Right, sa dina. O Naitoba. Naitoba. O Kanacea, vata kei Mago. Raica qo, ratou na tolu na yanuyanu qo, o ratou toka sara ga na yasai Vanuabalavu. Ko na vanua kece kece qo, ko sa kaya o Ma'afu qo sa noqu kece. Sa dina. Sa nona kece na Lau kece kece qo. Io. Sa qai lai saga o koya me sa nona kece o Vanua Levu taucoko. Ia saga toka o koya, dredre toka ni saqati Tui Cakau. E? Koya na ka yaco ya, koya na leqa ni baleti Wainiqolo. Io. E, au nuitaka ni o ni taleitaka mo ni raica na mape. Au kila ni qo dua na ka bibi meda raica na noda geography mai Viti, e? Io. Au dua na ka qo dau taleitaka vakalevu na geography. Dua noqu lesoni talei taudua, e? So qo tiko qo Vanuabalavu, a qai tiko qo Naitoba, o Kanacea, o Mago. Ko na tolu na yanuyanu qo tou veitalanoataka tiko nikua. E? Isa, io. Ni so na veiyanuyanu qo se bera ni volitaki, tiko ga vei ira kena iTaukei, Doctor T. Io. O Cicia, Tuvuca. Io, na qai tiko tale so tale na, Nayau. Io. Dina sara ga ni vanua kece ya ratou qarava kece na turaga na Tui Nayau, e? Io, na vanua kece ya na sega ni rawa ni tatara kina o Ma'afu. Sa dina. Io, eda qai raica kina na isema na gauna makawa ena vuku ni nona, na nodrau veiwekani na turaga na Tui Nayau vata kei Ma'afu, o koya sega ni rawa ni tu me lai taura o koya na yanuyanu ni Tui Nayau. Ni tiko na nodrau veirokorokovi. Sa dina. Io, e? Io, ko qo so na ka au kunea mai, au via wasea yani qo. Sold to the Europeans in 1865. Sa ratou qai kau mai na wekadatou Naitoba, ratou kau i Laucala. Sa qai ratou kau i Naitoba i Laucala ki Qamea. Me vaka sa vakamacalataka tiko mai qo e dua na wekada qo, e, sa ratou tiko mai Kocoma, e? Isa, vinaka vakalevu sara. Totoka na italanoa. Io. Na ka au nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veiwasei e lako tiko nikua, vakaraitaki yani na mape, meda raica na vanua kecekece qo. Vakabula sara tiko yani Kanacea, vei iratou na wekada mai Mago, so vei ira sa ra tiko mai kina qo, vei ira na wekada sa ra tu mai Vuna, mai Taveuni, o ratou na wekada tu mai Naitoba, o Kanacea, o Mago, e, ratou na le tolu ya. Ko tou veitalanoataka nikua. Io. Koya, lesu tale qo ena turaga tale qo o Hennings. E, Hennings qo ena veivoli tale ga mai na gauna ya. Sa qai mani volitaki gona kina na yanuyanu o Naitauba ki vei iratou na, io, o William Hennings, au qai cakava tiko na kena vakadidike. He was a German consul. Koya e vakaitavi vakamatanitu, koya ko vakamacalataka tiko, he was a trader. Yeah. And he was also working for the government. Kaunisela. Io, kaunisela ni matanitu o Jamani. Sa dina. Ke mani tiko na kaunisela ni matanitu o Jamani. I'm sorry, o cei? O cei? England. England. Amerika. Amerika. E tiko tale ga o ratou na kai Jamani. Boy. Io, koya na, e dua na reliable record e tiko ni o koya taukei ni Naitauba ena imatai ni gauna, William Hennings. Ko turaga ni Jamani, and koya tale ga e dau veivoli. Koya e veivolitaka o koya na niu. Ni koya, he was a copra trader. Oti ya sa qai mani vakawati o koya vei dua na marama ni Vanuabalavu, o Adi Mere Tuisalala, e na yaca au raica, ke dua beka e rawa ni vakadodonutaki au. Qo beka na yaca vata tale beka ga kei Mere Samisoni. Koya na marama, na nona tiko na kabani na Hot Bread Kitchen. Io, o kila ratou veiwekani vata kece tiko beka qo. Kevaka e rawa ni dua rawa ni vakadodonutaki au mai ena ulutaga ya, e? Io. Baleta gona ni sa mai vakawati kea, sa qai mani volitaki na, io, ena yanuyanu qo, wili kina na veicaka na veivoli ya, nona gona kina ya o Mago vata kei Naitauba. Oi, io, Hennings. Wow. E, so volitaki na 1862. Raica ya? 1862 ya se dua ni tiko mai na ivalu mai Wairiki. Ko na ivalu mai Wairiki ya 1862. Oti sara ga na ivalu ya, sa volivolitaki na turaga na Tui Cakau. E, Ratu Gole. Nona cudru. Nona cudru. Volivolitaki tu ya ko na le, na nona cudru. O, Adi Mere Tuisalala. Donu vinaka Alfreda. Donu vinaka. Au kila ni na kila o Alfreda. Cava tukuna e kato tu na yau e, o Tui Cakau e matanitu na gauna ya. Nona levu ni cudru vaka na ka cakava mai. Io, ena so na ka e rogo mai, e. Ke rawa ni dua e vakadodonutaki au mai na tikina ya, ena vuku ni veivoli e caka tu ya, io, Raymond Burr, awa, so qo era taro totolo tiko mai, awa, toro, toro vamalua, toro vamalua, io. Io. Ena qai wasei ni vakamalua i muri qo. Awa. Isa, vakasamataka tiko, Doctor Tina, levu na wekada. Io. 250 era vakarorogo tiko mai, vinaka. E levu tale era sema tiko mai vei ira, e? Io. Io, ni macawa sa oti a tukutuku toka mai dua na turaga ka koya. Tukutuku qori au sa kila tu. Au sa qai kaya vua, vinaka vakalevu na nomuni tukutuku ni sa kila. Qo me yaga vei ira era vinakata mera kila e levu na ka. E dua na vuli lelevu ya vei Doctor T. Ni gauna au sa sega ni via vuli kina, sa na tarava sara ga mai, au sa na sega ni levu na ka au kila. Sa na cava sara tu ga kea. Ia vei keda na vakarorogo tiko mai nikua na veiyasai vuravura, na levu na noda vuli, noda dolava noda vakasama, ena levu na ka eda kila. Baleta na levu ni ka eda kila ena vukei keda. Vukei keda noda veimaliwai, da qai rogoca dua na yaca sa da kila tiko na kena isema. Io. Baleta na itukutuku makawa. Io. Qo tale ga rau tale na veitacini, o ratou na Chamberlain. E, o Walter vata kei Herbert Chamberlain, e rau sa qai mai volia na yanuyanu. Rau volia i Naitauba mai vei Hennings ena 1877. E ratou volia ena 7,250 na paoni. Wow. 1877. 1877. Ya sa oti kina na nona sau lewe i Viti. Io. I Peritania. Io, 1877, e? Caka kina na veivoli ya. Oti ya na 1899. Caka mada na nomu fika i kai, ko qasenivuli ni maths. Na 1899. 1899. 77. Sa qai volitaki tale o rau na Chamberlain, rau volitaka lesu tale vei Hennings na yanuyanu. O ratou veivoli lesu tale. But they sold it at a loss. O ratou sa qai volitaka tale for 4,000 pounds. Sa dina. Baleta ni sa sega ni kaukauwa na ilavo ni niu. 21 na yabaki. E, so sa lutu sobu tale ga na sau ni niu. Na sau ni niu, ratou sa volitaka. Vaka ga na bisinisi. Sa caka tiko ga na bisinisi, sa raica sa sega ni vinaka, o sa volitaka na qele. Sa dina. So they sold the land at a loss. Io. E, da qai raica ya. E a tale ratou na Chamberlain. Kevaka tiko e so ni veiwekani tiko beka se sema kei vei ratou na Chamberlain, au kila vica tale ga na vuvale na Chamberlain ratou tiko mai Viti. E, o ratou tale ga na Hennings. Era tiko tale ga mai Viti, baleta ni sa ra na marama tubudra, sa ra marama ni Viti. E, sa tiko na isema, e, sa ra dra iTaukei. E, koya vakavinavinaka kina, kevaka e cala beka so na noqu itukutukuni ni talanoa, kerekere ni vosota. Ia, na italanoa baleta Savusavu, sa qai tiko sara i cake. Me vaka tukuna tiko mai qo Elario Irava, e? O ratou sa na qai duatani ga. Me dua ga na session kei Savusavu. Sa dina. E, kua ni vakalolomataki iratou na wekaqu mai Savusavu. Io, ko na vosavosa tukuna tiko ya, e, sa fereferea. Furufurua. Io. Sa soli sara ga vei iratou mai Savusavu, e? Sega, e vinaka gona kina Doctor T, kila na Na vosa qo the thirst for knowledge, e? Ia. Na noda kila ka e vukei keda vakalevu. So kena ibalebale sa oti ga na noda vuli na high school, sa cava kea. Na noda vuli, eda vuli tiko ga veisiga taucoko, vanua ni cakacaka, da veitalanoa kei ira noda veitokani, e? Donu sara. Da vakatarogi ira na tamada, na tukada. Ena rabailevu kina noda kila ka, ena levu kina noda rarama. Zavuzavu. No, zavuzavu, oi, sa dina, ia. Ia. Sa ra dua tani ga o Savusavu, baleta sa fereferea vinaka sara ga na ka e yaco tiko mai kea. Savusavu sa Taveuni. Io, tou lesu tale mada qo i Naitauba, e? Tou se veitalanoataki Naitauba tiko, e? Donu. Io. Ni oti mai na veivoli ya, mai vei iratou na Hennings, vei iratou na Chamberlains, oti ya back to the Hennings, oti ya sa qai o ratou na Hennings, na luvena tagane o Ratu Gustavus Mara Hennings. E qo sa, ko sa dra Viti, sa qai take over from his father. Sa qai vakalevutaka na yanuyanu qo me toso kina na nodratou teitei, e? Me ratou tea na vauvau. O Gustavus ya, era sa ga vakaJamani. Yaca vakaJamani. E? So, da qai raica ya, so the Hennings ran a cotton farm. Ia, lako tale tiko ga na nodratou vinakata o ratou na copra. E, so lesu tale tiko mai na ka tou veitalanoataka mai liu ya. E, na suka, e, ko na niu. Na suka, na niu, na vauvau. E, suka, na niu, na vauvau. Ko ratou na le tolu qo, e tolu na ulutaga e semata kece tiko na volitaki kece tiko na ratou na yanuyanu kece qo. E? Veidredrevaki kei Savusavu lako tiko mai. Io, Savusavu. Doctor T, o koya me vula dua, vula dua. Sa na vatavata qo, sa na veisautaki na yaca i Savusavu. Me sa Zavuzavu. Io, vakabula sara tiko qo vei Rowena, Rowena Runi, tiko mai Okaladi, kei ratou kece na dra vakaSavusavu. Io. Vevaka tukuna tiko mai qo le dua Radogo, e, ferefere qai fitsifitsia, e? Qai furufurua. Io, isa, da veidredrevaki tu ga me semutaka tu na noda cudru. Da via rarawa, da via tagi. Ni levu na ka qo eda kila, e? Ni da kila tiko na ka e yaco na gauna qo. This was history, e? Io. Sa qai gole mai vei Raymond Burr. O cei mada taro tiko mai, vosa Karalista. Io, ko taroga Raymond Burr, sa lako mai qo. Sa qai lako mai qo Raymond Burr. Na taroga kei Mister Burr. BURR. Io. O koya na actor, e? Actor mai Hollywood. Sa qai volia mai o koya, voli Naitauba o koya mai vei Elizabeth Hennings. O Elizabeth Hennings na wati Hennings. Io, na gauna sa leqa kina o Hennings Senior, na watina o Elizabeth Hennings. O koya sa qai volitaki Naitauba vei Raymond Burr. Right. E? Sa qai ni nona tiko kina qo o Raymond Burr na nona yanuyanu na o Naitauba, e? Ia. Se bera tiko ga ni yaco i kea. Caka tale na veivoli. Se toso tiko ga na veivoli. Wawala vo. Totolo tiko nomu yavavala. Sega, au kaya tiko ga na yanuyanu. Raymond Burr, 1965. Sa dina. Sega, na susu bulumakau sa qai veisau mai na. Io. Tei niu kei na susu bulumakau. Qori sara ga. Sa vakatau sara ga na what's in the market, e? What's in the market. Raica, ni na dovu, sa qai lako mai vei na niu, sa qai lako mai vei na vauvau, oti ya sa qai lako mai vei na bulumakau. Cattle farming. Vakasamataka vei kemuni na taura tiko mai noqu kalasi na vica na vula sa oti ni ya, au a kaya tiko ni dua tale ga na ka e a levu tiko na gauna makawa i Viti na cattle farming. Era lako mai kina o ira na vavalagi, ia most of them were actually either American or Spanish. Baleta ni mai o ira na dra vaka Spain era taleitaka vakalevu na susu bulumakau. I Amerika, i Hawaii tale ga qo na ranch. Ranching. Era, yes, era ranchers ga vakalevu era na Spanish. Era lako mai Mexico. Lako mai Mexico. Ia qai raica ya o Raymond Burr qo 1965 ya. Ia na Ironside. Right. Na nona television series, e? Right. O koya sara ga na nona na yanuyanu qo. Oti ya, sa qai veivoli tale o koya from 1965, qai volitaki Naitauba o koya in 1983, kei na dua na isoqosoqo lotu qo. Na Johannine Deist Communion. O ratou vaka tu na lotu, vaka na lotu Hindu, e? Se vaka na lotu Sai Baba. Koya mera, kila mera, vaka mera sokaloutaka e dua na tamata. E? Ratou sa qai volia na yanuyanu qo, e caka na veivoli ena 2.1 na milioni. 1983. 1983. Ia ko ratou na lotu qo, e dua tale tiko ga na ratou yanuyanu qo i Hawaii. Right. Na ratou yanuyanu qo i Hawaii, tiko mai i vei qo i Kauai. Kauai, e? Ko na lotu qo na Johannine Deist Communion, e dua e yacana tale tiko ga na Adidam. Na lotu qo, e, it's like a movement. Era dau sokaloutaka gona e dua na nodratou spiritual leader me vakataki Swami Rudrananda. Tiko tale ga e dua tale ga na turaga ni Amerika, American born, o Swami Tanada. E na yacadra vatu ya, e? Era vinakata na meditation, na ka vaya. Koya sa qai lai vuli kina qo. Na nodra yanuyanu qo sa nodra vanua tiko ni lotu mai Nitau. Vaka ira na monk, ira na lotu Hindu ra dau lako va na mosque, ra dau lai se cakava na nodra monastery, e? Ra dau lai masu, ra vaka Qori sara ga qo. Meditate, e? Io, na lotu mai, me yacova tiko qo, sa nodratou vanua tiko ni lotu qo, na lotu qo. Io, me yacova tiko qo. Tiko nodratou valenilotu qo i Hawaii, dua nodratou branch qo i Hawaii. Io, ni via raica tale ga. Io, qo na valenilotu ni lotu qo i Hawaii. Qo. Ia, vata qo, vaka sara tu ga na ratou valenilotu na Hindu. Vaka vei au, it's a branch of Hinduism. Hinduism, io. Io. Ratou meditate, io, ratou vakayagataka na. Se vaka dua na sect of Hinduism, e? O, raica qo ka tiko mai qo, Ela, na yacana na Turaga Dau Loloma. O, sa dina, io. Tukuni Turaga Vakailavo, e? Io. Donu, donu, donu vinaka, vinaka Master Le. Isa, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai. Na 259 na sema tiko mai. Totoka. E, totoka na veiwasei. Qo ga so na ka keirau vagogataki keirau tu kina. Qo na valenilotu beka mai ko tiko qo mai Nitauba. Ni via raica? Kevaka e so beka vei kemuni ni tiko mai Nitauba ni kila beka ni dina na itaba qo ni qai tukuna mai. Qo a tukuni qo ni nodratou valenilotu, e? Na Adidam, e? Io, Adidam. Mai, levu sara tiko na nodratou imuri, na followers, e? All over the world. Tiko lelevu ra tiko i Hawaii. Oi, na Baha'i, Simon Vakaravia. Oi, raica, au sa qai mai kila tale tu ga o yau. Isa, vinaka vakalevu. Ka vinaka gona na noda veiwasei qo, levu na ka da kila. Io, vinaka na veiwasei vaqo, e? Ka keirau kunea mai, keirau wasea yani. So na ka ni wasea tale ga mai, e? Vakavinavinaka sara kina vakalevu, vinaka vakalevu. Ka da vakasamataka, da sema tiko mai na gauna ya, na veivoli e caka, na sa mai yaco vei koya e taukena tiko qo, e? Io. Totoka. Io. Qo me sa da dewa sara yani Udu Point, e? Sasaga sara ga o yau me levu na ka mo rogoca me baleti Udu Point. Sema tale tiko ga kina vei na turaga qo, William Burley Shute. Se o Chute, e? Chute. Ko nodratou tiko na qele qo mai Udu, e? Au kila ni so vei kemuni o ni kila beka se o ni sema tiko beka i Udu, au vakabula sara tiko yani vei kemuni, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece na sema tiko i Udu ni sa wasea oti mai na nomuni talanoa. Vakavinavinaka sara vakalevu. Oi, sa dina, raica. O Ela, e levu na ka e kila tiko. Io. E wase tolu na koro ena loma ni yanuyanu kea. Sa dina. Sa dina. Wow. Io. Sa ka koya Qaravi, Ciqomi, Nukuleka. Na yaca ni koro sa tiko kina qo. O, vinaka. Isa. Totoka. Io, raica ratou na Shute qo, Fox Abel. Io. E levu sara na ka au mai vulica me baleti ratou na Chute. Chute beka, e, se na kena icavucavuti dodonu. Kere veivosoti kevaka e cala tiko beka, io. Se bera ni da lai vakamacalataka ya, io, ratou na Chute, e, Clara Salelewa, e? Io, vakavinavinaka tiko yani. Na ivola ya ko cavuta tiko yani vei John T, na Memorandum of Fiji Land Claims, e? Io. Au raica gona kina ena 1902 ko na ivola ya from way back to 1880. E, qo ena vica na veivanua ko ra volitaki. Ko ra volitaki na vanua vakacakaudrove. Au mai nanuma mo wilika mada yani. Donu beka vei kemuni? Donu. E, mo wilika mada yani. Au na wilika yani na yaca ni vanua e Cakaudrove, na yabaki e volitaki kina, vata kei na kena isau vakapaodi, kei na kena levu, na kena levu, na kena eka. Right. E? Qo, na matai sara ga qo Viani. 1864, e volitaki ga ena 20 na paodi. Sa donu. 2000 na eka. Udu. 2000 na eka. Sa dina. O Udu, 1866. E voli kina. 800 na paodi. 20,000 na eka. Wow. Tamani qele levu. Qele vakatamera, 20,000 na eka. Waimotu, 1866, 300 pounds, 5000 na eka. O Valavala, 1867, 2000 na paodi, 12,800 na eka. Wow. Vunisawana, 1868, volitaki ena 100,000 na paodi, 10,200 na eka. Wow. Serua, 18 1868, 1868. E volitaki ena 100 na paodi. E 1280 na eka. Levuka, 1868. 40 na paodi. 640 na eka. Kubulau, 1868, 100 na paodi, 1200 na eka. Wow, qo raica tiko ga na veitabayabaki qo, Doctor Tim, from 1864 me yacova na 1868, that's a period of, like, 4 years, e? E sa bera kina kena me qai bera soli Viti Peritania, me qai vakalawataki. Pre-cession, e? Pre-cession, io. Sa curuma kina veivanua. Io. A rauta me gauna me yaco kina na nodra mai vakaqaqai kina na veiqele qo. Io. O ira sara ga na turaga bale ni vanua qo. Io. E na dua na kena ivakamacala ni kaya tiko o Lori Mathias, Doctor T. Era sa qai mai vakavotudomo ira na gauna era sa kauta mai kina o ira na wekada e volitaka vei ira na title ni qele. Nodra veileti, ratou sa kaya sara ga na turaga bale qori. Io, keitou volitaka na qele qori na noqu saini. Au volitaka kina na vica na tavaya whisky, na dakai, na ivako, vata kei na yaya. Era taura me kedra isau. Se so era volitaka na dela ni cudru. E tiko e so era sa vakaivolataki, e tiko e so era valataka, mani suka lesu, e? Io. Ia, au via tilou sara tiko yani vei kemuni, qo na veika au kunea ena ivola qo, na 1902. Na volai kina na ivola qo ena Memorandum of Fiji Lands Claims. Io, vinaka, koya leqa John T. Na nomu taro sa saumi sara, sa tu so na ivakadinadina. E vinaka tale ga ni da vakakila, da qai raica na gauna mada ga e caka kina na veilewai, na land claims, na 1800, 1880. Dua na tamani cakacaka levu. E sa bera ni yacova ya, da na qai lai yacova ya na vica na macawa mai qo, e. Me vaka so ra cudru tiko mai qo, e rawa ni ra veilewaitaki ira na noda turaga. Io, sa yaco oti so na kena veilewai. Veilewai kaukauwa sara ga. Ra vakayacora na wekada na kovana vata kei ira era vakaitavi kina, e. E tukuni gona o Chute, e? Ko na turaga ni Ireland. E, turaga ni Ireland, vica na ka au a cakava toka so noqu vakadidike me baleti koya. Io, turaga ni Ireland, koya lako gona mai o koya me mai volia na, e sema tale tiko i Ireland, dua tale tiko beka ga na tamana beka e talatala. Io, sa qai lako mai vei koya, sema sara tiko ga vei iratou na Chute. Ena gauna oqo ena vanua o Udu, e. Kerea veivosoti sara tiko yani vakalevu ni sega soti sara ni levu na ka au kunea me wasea yani vei kemuni. Au na qai tovolea meu na qai cakava tale noqu vakadidike, meu na qai semata tale yani e talanoa me baleti Udu ena macawa ka tu mai. Vakavinavinaka gona kina vei Serima Naisilisili, Doctor Serima, a cakava kina o koya e dua na vakadidike me baleta na balawa viriki ena veivanua kece a cavuti tiko mai ya, e? Vei iratou mai Udu. Na vanua o Tawake, Udu Point. Vanua o Tawake, na veikorokoro kece qo, Nagasauva, na veikoro Yasawa. Io, na veika vanua kecekece ya e veivakurabuitaki gona kina niu raica na kena soli na qele. Au a mani via kila se o cei mada a volia na qele ya, e? Mani raica gona kina e cavuti tiko kina na Polynesia Company. Au mani saga meu raica o cei mada e liutaka na Polynesian Company. Na Polynesian Company gona qo, koya a qai lako mai Malevani. Koya a qai veivosaki kina o koya vata kei na turaga mai Bau, o Vunivalu Cakobau. Me ratou veivoli gona kina, me saumi kina ko na dinau levu e a tu vua na turaga o Ratu Cakobau, me ratou sa gole mai na Polynesian Company, me ratou saumi laivi, o ratou laivi na mai Merika, ko ratou rarawataka tiko na dinau levu e tu. So Polynesian Company came to rescue. E wili kina ya na kena nona vakama o Nukulau. Donu sara ga, sema tiko kina ya o Nukulau. Sema tale tiko ga kina kena voli na vanua o Suva. Na Polynesian Company, ena yanuyanu mai, na kabani mai Melbourne. So me vakalekalekataka sara, Doctor T, na kabani mai Melbourne ko lako mai ya, sa qai mai veivosakitaki Ratu Cakobau, tukuna o koya, raica, au na sauma na dinau vua na mata ni Amerika. Amerika, io. Io, o iko mo soli qele vei au. Io, me 200,000 na eka. Na eka, ko e wili kina o Suva. Io. Me carubi kina na teidovu. Ni bera ni toki mai na koro turaga mai Ovalau. Io. Me lako mai Suva. Donu. Vata kei na so na veiqele qo. Donu sara. 200,000. 200,000. Io, o Robert Nicoll e vola sara tu ga. Io. Na that figure, particularly 200,000 acre. 200,000. E volitaka na gone turaga o Ratu Cakobau. Io, qo, 1868, e? 1868, io. Sainitaki kina o Ratu Cakobau na dua na kontaraki. Io. Vata kei ratou na Polynesian Company. Io. Me sauma kina o koya, sauma na dinau, o koya me qai solia in return 200,000 acres in Fiji. Ke bale ira na wekada mai i Suva, se Suva Vou, ra vakarogo tiko mai na veitalanoa oqo. Ena qai lai cava kea na veitalanoa dua na macawa mai muri sara yani se vula o December. Na kena toso tiko na veitalanoa oqo me ra ni da raica na yavu ni veika e a yaco taumada. O cei e veivoli, e volitaki vei cei, na vuna, na ka bibi tiko na vuna. Na vuna e yaco kina na veivoli. Io, na dina oya Mere, baleta tiko na ka e yaco mai Nukulau. O ratou na Amerika, ko na gauna e kama kina na vale a tu kina o ratou na turaga ni Amerika. Mai Nukulau, levu na toka i Amerika era vakamatei. Baleta ni sa mai wili na turaga na Vunivalu mai Bau me sa tu i Viti, o ratou mai Amerika, ratou sa tukuna na dra kece vaka-Amerika era sa mai dave i Viti, ena kena isau mo sauma o iko. O, baleta kemuni na turaga na Tui Viti, mo ni sauma lesu tale ki Amerika. Na kena isau oqo, 42,248 losses to the United States. Ia na levu ni dinau. And this was American dollars. Baleta mo ni lavo levu na gauna ya, io. Baleta ni sega tu vei na turaga na Vunivalu na ilavo ya. So he was caught in the crossfire, so to speak, e? So, vakasamataka, Doctor T, so na gauna e dau lako tu na veitalanoa, e nanuma ni lavo ya e mai sauma na matanitu vakoloni. Io. Ia na kena itukutuku dina sa qai mai laurai qo ya. Na nodrau veidinadinati. O Ratu Cakobau vata kei na kabani ko lako mai ko na CSR. Mai Australia, me sauma koya na dina oya, me ra soli vei koya na uma qele. Io. Matata. Io. Donu. Io, na qai tovolea mo na qai cakava tale ni so na kena vadidike. Vei kemuni na taro tiko mai, ni cakava nomuni vadidike. E levu na vadidike qo tu na kena ivola, sa cavuta tiko ni ya, ko na Memorandum of Fiji Land Claims. Rawa ni o ni raica gona kina na ka kece a veivosakitaki in 1880. E na gauna sa veibataki kina na qele cava soti, na yanuyanu cava e volitaki. Na cava na vuna e volitaki kina. Qo ra tarogi sara tiko ga na kena turaga vata kei ira na ivakadinadina. Tiko mai ra the witnesses, me ra mai vakadinadina. Na gauna sa tukuni kina na yanuyanu qo e sega ni dodonu me volitaki, sa kau lesu tale mai vei na turaga ni valagi, sega ni. Ko na gauna sa tiko na vakadinadina, me tiko na vakadinadina me soli, then soli na vanua ia. Ia, na wekada torogo. Ia, o ratou tikitiki qilivati, donu vinaka. Wekada torogo Tariso, Ratu Sisa, Tuicakau, ni bula vinaka kemudrau. Torogo tiko mai ko cei beka e vaka mai Nukulau. Ia, dua tale na veitalanoa. Dua tale na veitalanoa ya. Veitalanoa levu. Sa ferefere ya. Qai lai caka na veilewai na waqa, sa qai kau Roveidovi. Ia. Ia, na qai lai vaqaqara ga na yaca Roveidovi. Nona qai kau i Amerika, dua tale na veitalanoa vinaka ya. Ni sa qai vakadinadinataki na veika ya. Io, toso sara tiko, Doctor T. Io, o kila sa koya beka ga e vica na ka au vinakata meu wasea. Vica tale na ka au nanuma tiko meu wasea ena vuku ni nodra lako mai na qilivati, e. Io, rawa ni o toso mada ga qo. Ia. Ia, vica na ka au vinakata meu wasea yani ena vuku ni yaca ni vanua. Ena vanua ra laki, ena nodra kau mai na wekada na qilivati me ra mai cakacaka i Viti. Au nanuma meu cavuta yani na yaca ni veivanua oqo. Me kauta lesu tale mai vei keda na vakanananu na veivanua e sa tekivu me sa ra volitaki me tei kina na dou. Kei na veivanua era sa volitaki me ra tei kina na vauvau. Rawa ni dua mada nomu cegu lekaleka, Doctor T? Oi, donu. Cegu mada. Sega, e ka tiko mai o John T qo, o koya sa vaka e post o John T, ka koya fereferea. Ia, verea dina, vere, verea. But kevaka eda vakamuria vakamalua, ko lequ na veitalanoa qo. E rawarawa sara, the formula is easy. E rawarawa ni da raica. Ni oqo sa da lako qo into detail account, e? E vaka na ka, na veika vakamatalilalai e yaco, cei cudru, cei volitaka. But in the nutshell, ni veika kecekece qo, e rawarawa ni da raica na vuna e volitaki kina, o cei volitaka. Vata kei na leqa ko yaco tu nikua. Io, na vuna au vakabula sara tiko, vakavinavinaka vei dua na turaga qo, turaga ni Qilivati. E cakava na nona master's thesis e USP. E, na tovolea mo na qai cava, oi, na yacana o Akeai. Akeai, e? Au na cavuta ga ni qo na veivanua era cakacakataki, ra gole mai kina na kai Qilivati me ra mai cakacaka, e? E, vaka sa vakamacalataka tiko Lavo, e? Niu na cavuta na yaca ni vanua, kemuni sa na qai semasema. Right. E, donu ya? Donu. Ia, okay, sa na tekivu ni cake, e? Qo na vanua me ra mai cakacaka kina. Vakasamataka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ko na vanua e tei kina na dovu, na vanua e tei kina na vauvau. Ra gole mai na wekada mai Qilivati. Qo, o Suva, Ovalau, Savusavu, Naitauba. E, Vunisea toka. Vunise. Io, e vica mada ga na vanua au cavuta, e so na sigi cavuta, but so tiko qo unknown, e? So tiko. O Naitauba, yani o Nokoro. Io, vica na ka au, e dua e taro tiko mai qo, o ratou na, o ratou mai na wekada tu mai Lomaiviti, e? Isa, vakaciriloloma sara ga. Ena qai nomudou na macawa mai qo. Oi, okay. Io, tou gade mada i Lomaiviti, e? O Chad, na qai tou na lesu tale mai Savusavu, baleta e ferefere tiko o ratou mai Savusavu. Io, so macawa mai qo Koro. Io. Batiki. Tukuni gona o Koro, Batiki vata kei Gau, ena 1867. E lako sara ga me sa lai tauri mai vakaukauwa o ratou na tolu na yanuyanu qo. Tou na qai tomana na macawa mai qo. E? Io, lesu tale vei na noqu wiliwili. E, o Naitauba, Koro, o Rabi, o Navua. O, e keitou qori. Dreketi. E? Kanacea. Wainiabia. O Bureta, mai Ovalau. Taveuni. O Wailailai, mai Vanua Levu, e? Makogai. O Nadi. Rakiraki. Natewa, Natewa Bay. O Naqere. O Laucala Island, yanuyanu o Laucala. O Mago. Bau cavuti tale toka ga i ke o Beqa. Ia au sega mada ni taura rawa, e dua beka na ka yaco mai Beqa. Kevaka e dua beka e sema tiko i Beqa qai rawa ni wasea mai. Ni so tale ga ratou le ciwa na turaga ni Qilivati ratou a gole yani i Beqa. Tavua. Yanuyanu o Lakeba. Waidamudamu. Vata kei Udu. Ko Udu, Udu Point ko tou veitalanoataka tiko mai Vanua Levu, eratou a gole kina e 39 mai Qilivati. Me ratou laki cakacaka kina. Koya au vei kemuni na vakarogo tiko mai, ko qo na nona master's thesis, e dua na turaga qo o Etuati. Itintake Etuati. Ena nona cakava o koya na nona Master of Arts in Development Studies ena University ni Ceva ni Pasifika ena vula o Me ni yabaki 2011. Vakavinavinaka kina vei na turaga oqo ni wasea mai o koya na nodratou italanoa mai Qilivati. E vaka me semata gona kina na nodra gole mai na Idia, na nodra gole mai na Solomoni, na nodra gole tale ga mai na Qilivati. Ko ratou sema gona kina na wekadatou tale ga na Chute, ko ratou tiko qo mai Udu, ni ratou tikitiki Qilivati. E dua tale ga na kena isema ya ni ratou gole mai na wekada mai Qilivati ka ra laki cakacaka ena vanua o Udu. Dua na ka ni ra le 39 ya. Wiliwili levu toka. Wiliwili levu toka. Ia. Koya sara ga Lavo, e vica na ka lalai au vinakata meu wasea vei keda na siga nikua, mai vagalui kemuni tiko yani kina na veiwekani, e? Ena vuku ni noda veitalanoa nikua. Tiko tale ga qo e dua na itaba au vinakata meu wasea ena vuku ni veitalanoa me baleti o koya na turaga qo Chute, ko toka na yasana mawi, o Mister Boron ko toka i Lomadonu. Ia, ko toka i Lomadonu. E, ko qo rau na turaga ko rau taba tiko qo vata kei na kena ikatolu e dua na turaga ni Jamani. E, turaga ni Jamani ko qo, ko ratou taba kece tiko. E levu sa ra dau wasea tiko vei na Twitter, ra veiwaseitaka tiko online, e, ena nodra gole mai o ira na turaga qo, turaga ni vavalagi era mai volia na qele, mai voli sara kina o Mago, laki voli kina o Udu, e, la veiwekani tale ga na sema vei iratou na Hennings, ko ra dra tiko vaka Jamani, e, ko ra tiko qo mai Vanuabalavu. Ko gone au vica na ka au vinakata meu mai wasea vei kemuni, mai vagalui kemuni tiko kina na yakavi nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veiwaseitaka na italanoa me baleti Mago, me baleti Kanacea, vata kei Naitauba. Io. Ka vaka tale ga kina e vica ga na ka lalai au rawa ni kunea rawa mai ena noqu raica na itukutuku me baleti Udu. Ia au kila e tiko tale, levu tale na ka e tu me wasei me baleti Udu. E dodonu meda kila. Kevaka o ni kila tiko na vakarorogo tiko mai, ni qai wasea tale ga mai. Vinaka vakalevu. Donu, Doctor T, macawa mai qo ni ra sa vakarorogo tiko na wekada nikua, ni qai biu cake tale ga na kena ka qo. O cei soti na yanuyanu e tou na dikeva na macawa mai qo? Oi, Jojo Alex, io. Baleta ni dua na ilala levu ratou tiko qo mai Vanuabalavu, e? O Cikobeilau, o Katafaga, o Kaibu, o cei tale, o Vatuvara. E vica tale na yanuyanu e tiko ya. Vakacava, tou se wili ki, tou se tiko mada ga i Lau? Me ratou wili mada kina yanuyanu ya, ni se bera ni tou gole yani i na yasana o Lomaiviti. Au kunea tale ga e levu na ka vei iratou na wekadatou mai Nadroga. Tou na gole tiko vakamalua, vakamalua na levu ni ka me da wasea. Ni totoka vakaoti tiko na noda veiwasei. Vinaka vakalevu. Io, vinaka Doctor T. Au vakabauta na rairai vinaka mo kua ni yalataka dua na ka. Io. Kua ni ga vei ira na wekada me ra sema tiko ga mai. Io, na qai vakamacalataki yani siga Vakaraubuka, e? Me laurai yani na vanua cava e dikevi, e vakadeitaki kina itukutuku. Sa na qai biu yani baleta au lomadratou tiko na noqu mataqali mai Lomaiviti, ni sa tukuna oti o Doctor T, o Koro, Batiki vata kei Gau. Io. Sa cavuta tale ga o ratou na wekadatou na Lau e cake. Au sega ni dua na ka, koya ga ena matata mai. Ia, na gauna ga e biu yani kina qai rawa ni matata vei keda na noda veitalanoa, e. Keirau vakavinavinaka vakalevu vei Doctor T, vei kemuni kece na turaga, na marama, bale, na veivanua, turaga mai Viti. Keirau sa saga tiko na ivatavata qo me kena rokovi na noda veiwekani kei na noda veidokai, e. Te vaka na ka kaya tiko Doctor T, na veivatavata kece qo sa ka kecekece ga sa viritaki kina sa ravisi, na veibutuki, na veivakacacani, na veivosacataki. E sega ni noda itovo na iTaukei. Vakasamataka tiko sa. Sa Manasa Qaranivalu. Io. Sa bula mai Irope, mai Jamani, mai toso tale. Ka na gauna sa lako mai kina na mona livaliva na vatavata qo. O keda na iTaukei so na noda itovo sa sega ni vinaka, e. Koya keirau veivosoti tiko kina kevaka so era cavuta mai so na vosa e beci kina so tale na wekada. O keirau sa na block taki kemuni sara ga. Ia, da kosa ga ni veilomani. Me kakua ga ni yaco na noda veikagotaki, me veibutuki. Ia, koya keirau vakavinavinaka vakalevu. Remain positive. Ia. Na veiqaravi vakayacori tiko vinaka, Doctor T. Na sasaga, na noda veivakararamataki. Io, dua na ka na levu ni vanua e tu me veivosakitaki, e mosimosi ni da raica. Io, nuitaka ni o ni taleitaka na veika da wasea nikua. Me tomani tiko ga na noda veivakauqeti, e? Da veiwasei tiko, me vakavinavinaka vei iratou kece na sema tiko i Tauba, o ratou na sema tiko i Kanacea, o ratou na sema tiko i Mago, ko ratou wasea tiko mai na nomuni tukutuku, vakavinavinaka, vakavinavinaka, vakavinavinaka. Io. Vinaka vakalevu sara ni sema tiko na veitalanoa, me vakamatatataki kina e levu na ka. Donu. Kei ratou na wekadatou mai Udu, e? Io, ratou na wekadatou mai Vanua Levu, Viti Levu, na veiyanuyanu lelevu, rau na ka lelevu qo. So ra kaya tiko mai vakacava na neitou yasana. Sa tarai mada qo so na veiyanuyanu lalai. Io, tou na vakamalua tiko yani. Io. Ena lai yacova na yabaki vou, na dede tiko ga ni noda sogo tiko ni COVID. Io. Ena toso tiko ga na noda veitalanoa qo. Kevaka e donu vei kemuni. Ke male gauna oti na COVID qo, sa na oti na veitalanoa qo. Sega. Laurai mada. Laurai mada. Io. Kevaka o ni taleitaka tiko ga na ivatavata qo, ni sema tiko ga mai na noqu YouTube channel, vakavinavinaka sara tiko ga ni vakalevu vei kemuni taucoko. Io. Eda na veiwasei tiko ga ni vakalalai, me kamikamica tiko ga na noda sota, me qai tomani tale na noda veitalanoa ena macawa ka tu mai, e? Manasa Qaranivalu. Io. Au kila ni o yadra sara tiko vakamataka qo mai Jamani. Io. Vakavinavinaka sara tiko ga ni vakalevu vei kemuni. Io. Na balavu tiko ga ni COVID, ena balavu tiko ga ni noda sema tiko ni veiwekani kei na noda sema tiko na noda veilomani. Keirau sa vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu. Vakamoce sara tiko ga ni vei kemuni. Ena noda veiwasei tiko ga ni noda veilomani kei na veivakararamataki. Dina sara, io. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na wekada. Na noda vakararamataki tiko. Tou vakavinavinaka vei Doctor T, vinaka na nomu gauna. So, mada ga so na ka au vinakata meu wasea, baleta na kena caka na Land Claims Tribunal. Vinaka Suliasi na Ulivou. Io, au vakabauta Vinaka Mere na Ico. Ulutaga da na qai tara beka na macawa mai qo, se na gauna e galala kina, e? Io. Io, da veitalanoataka mada ga na ka e yaco vei ira na wekada na nodra kena volitaki nodra vanua. Io. Donu, donu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakararamataki. Io, vinaka vakalevu sara. Io, na toso tiko ga na veitalanoa, vakavinavinaka vei kemuni na Facebook Watch, e? Watch parties. Vinaka vakalevu. Keirau sa vakamoce sara tiko ga ni Hawaii. Io. Vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu. Na nomuni sema tiko mai kei na veiwasei. Toso tiko ga na wili vola. Toso tiko ga na veivakauqeti. Ke so vei kemuni tiko na nomuni taba, ni wasea mai. E? Se so na itukutuku ni vinakata mo ni wasea mai, ni da wasea tiko vei ira na luveda, ka bibi mera kila na luveda. Ka tiko mai na dra ka ni oti na COVID, kerekere me toso tiko mai na veitalanoa. Io. Isa. Io, vei keitou ke vaqo rau sa na lai kere qele yani na nomuni qele. Io, vei keitou na veisau relay qo me sa taura o Biden, na me sa cici vou. O Trump sa vinakata toka me sa cici wavoki tiko ga na relay. Sa tukuna vua, "Wei, pasitaka mai na ka qori," o koya sega ni via pasitaka. Io. Ia de pasitaka qo sa na vinaka kina ituvaki. Io. Io. Vinaka vakalevu sara. Io. Sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu, da na qai sota tale ena macawa ka tu mai. Sa donu, io. Io, ni moce mada. Vinaka. Moce.